Fanya bomba, hukana twamaya. Sirire ntsi wana ntsi hitsani ridjifia. Fayi wo wana ntsi wewo nishia. Itihadi utsire ntsi tsifanye djo wakaya. Ndronga rilipvao malize ndjia. Malize ndjia na marene. Hari pvadjuha, ngafundro homa mwelidiha. Sibabu mbeha na mindro zaha. Ngapvo waluha, wafanyao mindji mizaha. Warambuliha, wadungwa hama. Ngaridjiviwa undori dundjiha, mishahara wayisisa basi mamwela muha. Ngarihwambia umwenje pveha, no walio na ze hazi watsifanye mzaha. Ngariwatunda walo na mbeha. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Saa 4 na dakika 50, wakati ikao si uredjelana harumwa mipango makhsusu yahe Facebook FM nanyi wakazi, lakini usiku wa leo inu ritsaha ritalazuzu hau rijimlise mpango makhsusu wahatru nanyi wakazi. Mpango ikao ngudjo washiha oharimwa ye zabaya, ngudjo washiha oharimwa ye zabaya omwaha wa mwaha 2020, djumwa ezadjiri harumwa omwiso wa mwaha 2020, nana wajau, ngaridjo washiha wajau, djumwa ye zabuwa omwaha wa 2021, ndrongoo ikao sontsi pia rizidungu harimwa ye makati ya mwiso yanu. Inde mana ikao ritsaha leo Facebook FM rinanuwe le suala, rinike owakomori, hau rambe ridjilize owakomori djumwa ye zadjiri oharimwa omwaha wa 2020, ndrongoo ikao riwono ye zadjiri oharimwa omwaha uwo, rishiya ombayo waheze ndrongoo ikao ndo zadjiri. Ngaridjo pvirilia wajau ezabuwa oharimwa omwaha wa 2021, ndrongoo ikao omwaha 2021, eka ndo ukweli wandisa ha itiso na gwagwagwa oharimwa yentsi yahatru. Inde mana ikao hatekeleza ye raisi wahe daula, Colonel Azali Assoumani, oharimwa ye hutuba ya mwalo mwaha wahe, harimwa ye hutuba ya uhutubia eli twaifa la Komori, hutuba ikao hama irende ha anda haina raisi wa ulemengu, omwiso wa mwaha yo hutubia le twaifa lahe ili wabushiria bahati njema na mwaha mwema, nana wajau wafanyilia e bilan yaho mwaha ikao ndo wa urantsi wa urao ho dingoni. Hunu ye bilan ya rais Colonel Azali Assoumani ikao ndo ya hutubia owa Komori, Colonel Azali Assoumani hakubali ya ukana ngapvo wana wa Komori, ngapvo wandruhazi wa Komori ikao watolwa harumwa ze hazi zahao, kedjaka ulazimu ikao watolwa harumwa ze hazi zahao, sha watolwa harumwa ze hazi zahao, ili warenge wa karibu nao. Hunu Colonel Azali Assoumani hatsaha ye mawaziri wahahe wa assume responsabilité yahao ya ukana wi watowa wandruhazi wana wa Komori hazini ikao kedjaka ulazimu kulawana na rais Colonel Azali Assoumani. Kedjaka ulazimu iko wana wanu hau ike wandruhazi wanu watolwa hazini. Sha watolwa hazini ili warenge mawaziri watolwa hazini ili warenge wana wo midjini hao, hau warenge wandru ikao waka washangiria kisiasa. Hali hunu ye rais wahe daula habilia wontsi pia ya ukana owa Komori, wana wa Komori, e muhima yaha e siasa ya nyumeni yahe rais wa daula, ndo uka wabasa uwe un jeune, un emploi. Sha hunu zila tsuka ambia wa Komori, haka hambia wa Komori ukana e ya lazimu yahundre hazi harumwa entsi yahatru ndo wana no washo wahe mawaziri, hau nde haina mndru mkaribu na waziri, hau nde haina mndru ikao hamvoti oharimwa hau hafanya kampanyi na siasa oharimwa ye siasa ya Colonel Azali Assoumani. Reka stahiki, reka kadja stahiki, sha holiho Colonel Azali Assoumani, izo kweli watowa wana wa Komori, tsena wendji ndrondrondro, wendji ndrondrondro hazini, sha warenge owa karibu nao, warenge owananyasho wahe mawaziri. Inde mana ikao Colonel Azali Assoumani, ho ufasuha wahe, ho unatongoni wahe, hakubali ya ukana wi, ngapvo wandru ikao watolwa hazini, watsu lazimu watolwa hazini, Sha warenge wa karibu nao, warenge o midjini. Inde mana ikao, narishiliye, inde zaka ubaya, inde discours ikao Colonel Azali Assoumani haka ubaya wo mwaha ili hahutubia ele twaifa. Narishiliye Rais Colonel Azali Assoumani, o wakati ikao haka hutubia ele twaifa, djumwa ye mirongozi yinu. Hazahe mashababi, mi tsodo lapviziwa, sha tsamba kari ritwandwa hazini, sha ritsodo rirenge wandru wadji. Tsamba kari ritwandwa hazini, sha ritsodo rirenge wandru wadji. Maministri, bese ngwarao hamba, aka mndru arenge mdji mo mdjini hao, hau harenge mgwa siasa, wo Mkomori. Maministri, bese ngwarao hamba, aka mndru arenge mdji mo mdjini hao, hau harenge mgwa siasa, wo Mkomori. Sha wo Mkomori. Ha? Kutowa mndru, kidja kaula ni mtowe, sha hurenge mndru adje kudja rantse place vide. Kutowa mndru, kidja kaula ni mtowe, sha hurenge mndru adje kudja rantse place vide. Kidja kaula ni mtowe, sha hurenge mndru adje kudja rantse place vide. Kidja kaula ni mtowe, kidja kaula ni mtowe, sha hurenge mndru adje kudja rantse place vide. Yaka mengoni mwe makalima ikao Rais Colonel Azali Assoumani hahutubia ele twaifa la Komori, usiku mwezi 31 ya décembre, ndrongoo ikao hakaulaha wo mwaha wa kizungu 2020, ila nde makalima ya mwiso ya Colonel Azali Assoumani yakaulaha, hakauhambia wa Komori yaukana, ye maministri kwatsusubutu uzamba, izo kweli, wanu wambao yaukana Colonel Azali Assoumani hatowa wandru wendji hazini, sha hunu wadiwaza yaukana watowa hazini, baisho wandru kwadjaka ulazimu watolwa hazini. Sha warenge eze dhwamana za lazimu. Warenge eze plasi kazidjaka vide hukana watriya owandru hao harumwa yeze hazi. Djabu ko nyontsi pia mzidungu yaukana oharimwa omwiso wa mwaha wa décembre wa 2021, ikao le 31 décembre, ikao lazimu ike yendeleya oharimwa eshiwandza sha twaifa, harimwa eshiwandza sha uhuru wa twaifa, musabakatil Qur'an, wakao lazimu ike wendeleya, wakao lazimu ike musabakatun wendeleya. Sha hunu e sirikali waono afdhwal waziye musabakatil Qur'an unu, bahari kaudja kautiya mapesa hosoni mwe daula. Naridunge, musabakatil Qur'an wakao lazimu ukaye harimwa e plasi ya twaifa ya uhuru, na hunu eze bali zika zibulwa. Naridunge o musabakatil Qur'an. Ntsina ufanya interview wala ntsina hamba ndrongo, eni yeshezo na hamba, udjo dja pvanu yadje yazambe, e daraja hangu pitsina mlazimu nembeze ndrongo izo kwezi. Izo na hamba nde zila nazamba pvanu kwezi. Salamu alaikum. Mwishiya ne namna ya lazimu wandru wadjibaliye. Sha, e madhwamana wamba ukaya nariziye. Bila tafaswili. Watsina hata maelezo ndjuma yao. Amri tsodjoka ngamziyao, ha ukaya o wakati unu kotsuruhusu ndrongo hama lezi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ntsina ufanya interview wala ntsina hamba ndrongo, eni yeshezo na hamba, ngudjo dja pvanu yadje yazambe, e daraja hangu pitsina mlazimu nembeze ndrongo izo kwezi. Izo na hamba nde zila nazamba pvanu kwezi. Salamu alaikum. Mwishiya wangalizi watukufu wahe Facebook FM, ula ndo musabaka ikao uziliwa wa Komori, naridunge dhwamana yakahudumu e misabaka inu ili yaeleze e makalima yahe. Sila wani rongo. Uyamba ukaya, pvanu ngamdjuwao ze mesures, mamuka eka ndo warengao mesures, itihadi si ndo wa mana. Eka mesures. Eka mesures ya ukaya, wandru watsi roho mundani. Mesures ya ukaya, wandru watsi fanye mikontsi. Si ndo wandru rastehi ze ndrongo izo, mhuu wahe daula yazamba. Ha ukaya ngasina mwaha wa kamili karidjafanya tilawa. Na ridjo djuwa rifanye dje wandru watsi, kawa kauzifanya. Sha respecte za hama. Reka kweli, reka ndrabo, zo tsi kasturi husu sisi. Ezirihusu ndo kaye mhuu wahe daula amba uka wandru wandjo malahoni walale, rindjo na malahoni rilale. Juzi harongoa amba wandru waroho malahoni, riroho malahoni. Yeye nde yarongoa amba wandru waroho malahoni, riroho malahoni. Amba ukaya inu hwendo yakena mesures de barrière. Amdjo mwenesani hata zendeni za hu ukaya, wandru wado pvima ze température rizulu. Basi nizo. Yapvo, nanga muono, amba ngapvo mashuhuli mendji yafanyishiwa hunu, ntsona izo zahulwa. Sha, tsina hamba ukaya pvo ende akaende Kurani. Wala djina lodjo fasiri hali. Sha mi yelewa ukaya amba riziye pvwatsina hata ntsongeza. Pvatsu rikubali amba riziye pvwatsina ntsongeza. Walhamdulillahi, warishiliye. Ukaya wandru wahe Kurani, wotsi wandru wabaya, wotsi wandru wa mashaka, kwadjadjibiwa, neze ndrongo zarendesha. Sha warishiliye zo rawambia, wakauha wendeza. Walhamdulillah, izo nde zanu kwa kaundo zapvira. E baada pvanu ngamdjipanga mfanye. Baada pvanu ngaridjo ndifanye tilawa ya satsi. Ridjo ndifanye tilawa ya satsi. Hata mnu wa daula udjo he, adambo ka eze tilawa zitsifanywa. Eze mishahidi ndizo. Eze mishahidi. Ngawe na papier, wonesa uka kweli hunikiwa ye autorisation. Tsambilwa uka inde engagement inu. Inde engagement ra signé la mairie. Rambilwa uka yeka karidja respecté ze ndrongoo zinu. Zaho wadeka ondo wandjia unu, ngaridjo ulipva zihwi djana. Za kamili kawe mhuu wahe daula hazamba. Amba signé, tsi signé. Ngaridjo ulipva zihwi djana. Harambia ukaya, nge lazimu ze ndrongoo izo, mrespecté ze nidhwamu, mke kadha, mke kadha, mke kadha. Walhamdulillah, ze ndrongoo izo rizifanya. Sasa, inu ye autorisation, inde engagement ya original yahayo, ila photocopie, ye autorisation yaho la mairie uka ngaridjo udjo ufanya ye hafla, tsa inu, yone siyo yandziwa, tsi bali shamba tilawatul Qur'an, nde djo djo ufanyishiha leo. Kama la ada le 31 décembre, usiku kana tilawatul Qur'an, pvanu kapvatsi miracle pvanu. Sha ntsudjua za watabisha hindrini. Aswili, yapvo ridjo shinda nimweleze ne sha ya watabisha, eka pvala wanambia. Sha kwadjambe za watabisha hindrini, wamba amri yalawa pvwatsina hata commentaire. Commentaire. Ngamziyao mwende zanyu pvwatsina commentaire. Ngamziyao mwende zanyu pvwatsina commentaire, ila ka mengoni mwe makalima ya mwiso ya wandru ikao, ndo wakao, wandru ikao wakahandza wafanye tilawatil Qur'an harimwa iho, harimwa ye shiwandza sha uhuru, shahe twaifa. Ne makati ndayo wayo, e makati ndayo wayo bandia, wakahandza wasome ye Qur'ani, wazilwa harimwa ye shiwandza sha uhuru, sha hunu, oharimwa ye l'hôtel Al-Kamar Lodge, oharimwa ye l'hôtel Al-Kamar Lodge, e mwanama Ubedilahi wa Mshangama, haka udjihundra iho Itsandraya, mahalani ikao itsanganya, lika itsanganya tengwe djindji ndro, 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 ndro. Hadhir, makhsus, makhsus, nde muhafidh wahe lesiwa la Ngazidja Bibi Farwata, nana wadjeni wendji ikao watsanganya oharimwa l'hôtel inu. Yapvo ngamdjuwao, l'hôtel Al-Kamar Lodge yakaubulwa ha mara ya mwando, yakaufanya ombayo mwaha, yakautsanganya ele tengwe lolo ntsi pia. Yapvo ngamdjuwao, eza kazadjiri oharimwa ye l'hôtel ilo. E mwanama Ubedilahi wa Mshangama, haka yapvo, naye haka harenge funvu harimwa ele suala linu. Naridunge mwananyasi Ubedilahi wa Mshangama. Amana mne kao, mkao munga wa mdjane mwanama Ubedilahi wa Mshangama, haka udjihundra oharimwa ye Al-Kamar Lodge. Zinde zakaudjiri oharimwa ye Al-Kamar Lodge. Yapvo uliho, ika mengoni mwe makalima ikao, haurambe ika mengoni mwe mirongozi yakaubaya omwaha wa 2021, ritsaha apvo nge ridunge ye hutuba ya mwongozi Ali Swalihi ikao hetekeleza ngasina zaidi ya maha 20, maha 40 na mbahindru opvo dju, haka uthibitisha yaukana ye Komori kaitsina dini makhsus. Ye Komori kaitsina dini makhsus, ndrongoo ikao Rais Colonel Azali Assoumani hadja hazithibitisha ye masihu yahe mwezi 30 ya desambru ya mwaha 2020, yakautoa amri yalawana ne sirikali, karina udjo rambe mndru mndru adjina hauka ye mwinyi amri nde rais wahe daula, yiziye yauziye Qur'an el-Karim, na ubuliya yeze bali mbali na mbali harumwa ze plage zendelee. Na ridunge mwongozi Ali Swalihi djumwa izo ikao haka hafikirilia ye Komori. Ngene sura uka ehezo amala wahe daula. Mimi Ali Swalihi. Sha mi Ali Swalihi wa Swalihi mtashi wa Mkomori, sawa na Wakomori wontsi, ngene e daula ya Komori. Ketsina dini makhsusi. Tabe fasiri yapvo. Fasiri yapvo ka e daula ya Komoro, ketsina dini yahayo ka inde dini yahe daula yinu. Sha ramba ka daula woyitsi mwanadamu, woyitsi Mkomoro. Ngapvo, narenge kinyume yapvo. Baada ka e daula ya Komoro ketsina dini makhsusi, yapvo ndio nange. Ndio na ze dini zontsi. Pvanu ke djambo ka e daula Komoro ketsina dini. Eba e daula Komoro ketsina dini makhsusu. Yaani yapvo hindri, ikana ntsiza ze dini zontsi zilo hunu Komoro. Haya. E daula inu itrendolwa ni raisi wahe daula. Raisi wahe daula ngena sura mbili. Ngena sura uka e mwanadamu Mkomoro. Ngena sura uka e dhwamana wahe daula. Mimi Ali Swalihi. Sha mi Ali Swalihi wa Swalihi Mtashi wa Mkomoro, sawa no Wakomoro wontsi, yende sura handani. Halafu Wakomoro wanambe ukaya, apvasa renge dhwamana he daula. Yapvo tsirenge sura ya pvili, mi dhwamana he daula. Basi eka ngamrumie sura yahe dhwamana he daula, yapvo ntsina dini makhsusu. Ntsina. Harumwa Komori. Kapvatsi dini makhsusu, inde mana ikao Ali Swalihi wa Swalihi Mtashiwa haonesa ya ukana ye daula ya Komori kaitsina dini makhsusu. Leo inu Rais Colonel Azali Assoumani hadja hazithibitisha usiku wa juzi, ili uziya ye tilawatil Qur'an harimwa eshiwandza sha matwaifa. Ngaridjuwa ya ukana harimwa ele siwa la Mwali yangala na tsena yangala, owa Mwali wahisa wadjusa nkasi ha ukana uwade wa coronavirus husa ngu ndjia, ani ngu hors contrôle, husa ulawana no wa Mwali. Ele djera la Djando lihuzuliwa no nane labakisha, ne midji yabaki, ne madjera yabakisha harimwa le siwa la Mwali, djabu ka omdji wa Djwaezi uremwa quarantaine uharimwa omdji uwo. Zaidi ya wanadamu wasa watimizi wanane uharimwa le siwa la Mwali wapvadingo ye dunia ho uwade wahe e coronavirus. Ye muhafidhu wahe le siwa la Mwali, bwana Mohamed Said Fazul, harimwa majadiliano au harimwa mkontsi wa dharura wakawafanyilwa baina yahe madhwamana wahe daula nana ye madhwamana wahe le siwa, Mohamed Said Fazul haonesa eze anzima ikao ndo zarengwa ha dharura harimwa ele siwa la Mwali. Narudunge Mohamed Said Fazul, udjo mwa Gouverneur idjo onesa en détail, zo angu meso, ya ipara sa ya pvili za uku, yaani 20 heures, wandru opvapvo ngwa couvre-feu, tso hadisa pvapvo, hata wahadi 5 heures du matin. Pvapvo, pvutso dja pvulawe arrêté, idjo sinywa na gouverneur, idjo onesa en détail. Izo kara sina razirongoa pvanu idjo onesa en détail, namna zirongo, lazimu zike, hata siku 15 izo, pvozo wandru wadjaonane, wandru warenge mesures zangina neka ilazimu au ritowe zi mesures neka ilazimu rizitowe. Salamu alaikum warahmatullahi taala. Mamwishe muhafidhu wahe le siwa la Ngazidja, bwana Mohamed Said Fazul, sha hunu harimwa le siwa la Mwali, e situation yihisa ngiyo ndziro ndrondrondro ha ukana owindji waho wa Mwali wahisa enkodo iwatsoha. Owindji wahe emaraya wahe le siwa la Mwali wandiso shemeza djumwa ye hawa ndziro ikao ngairemao oharimwa ele siwa la Mwali ye makati yanu ha ukana mdzima miongoni mwe mashababi wahe le siwa la Mwali ikao hafanyishiha mwade oharimwa ele siwa linu haka hadjiamua hau hadjitekeleza oharimwa ye lapitali ya Mwali ili uhenda yatsahe dzihiro oharimwa ele suala linu, sha hende ahundzwa mbiyo hulawana naye, hende ahundzwa mbiyo ne matwabibu. Na hunu harimwa ele suala la Mwali, mkinisha ukana hulawana na baadhwi ya mashababi, wasa wambao ya ukana hama pvanu, owade unu wisa ulikiwa harimwa shili. Sio mba lazimu nende lapitali, nina djuwa mamna, uno wade unu namisha, wade urongolwao, au no wade wangine, ura nadjidjuwe santé yangu namna iliyo. Apvo mtsende, tsi leo tsafanya ndrina nda, etsende dahoni, tsidjimaliza madjanga, ngam fatigué, ta mtsawan lege, ngam santisa pvapva mdjanga mwade, ta tsishinda, nkutsan lendo, nwe tsipara mbatisha ta mshilenge shintambisha, watsongo mbano, bora ni lapitali, nena djilo hane na, ikandi ndru sha shingamidzao ndju. Apvo mtsende lapitali rananda, tsende, tsiusamra pvale wanu wafanya test hapvi, anambia mba labo. Nanda laboratoire, ntsa parambia wanambia mba, enda urgence. Tsende urgence, tsaparta na mndru. Asi, wanu wali urgent, kapsita mndru, aliona mba équipe wandru. Tsiregea labo, ena regea labo ule, tsilete ntsipara major alio pvapvo. Tsimwambia, mba, na problème, wana problème. Tsimwambia, nifanye test ya covid. Amba, test yo tende leo. Mpaka meso. Data, abo koti santé fatigue. Data wa fatigue, yani, lera nambia mele ntsifanya fatigue yangine plus ya pvale, yani, izidi. Matsono maru ya nrenge na iswafi, yani, sintambisha. Leo, mana ndini, tsidjudzi administration. Mana ndrini ndjila nambia mali établissement. Tsidjeleza amba, cela veut dire leo ngopvo, yani wandru warenge fête. Mana leo le premier, wandru warenge fête ya mwaha. Sha tsi ndo wade ulio unu. Mana ndri wandru warengao udeni. Wandru warengao fête ya urgent. Wandru walio wade, wandru wangamiao, ngwa confirmé amba, ngwa wandru wafao, hatsa leo wade unu. Basi, shidjo tsengeza safa wandru waelewa makwela ngwafao ndrini. Wangilo ngomba izo ndrabo, ami kama mtomba izo ndrabo. Tsiku amini, apvasa, be asana mrege no masi amini, na ntsudjuwa ninke, harumwa état amba, mdru ndjo mpara ndjo tsimwambia amba izo ndrabo. Au uno hambia amba, wami tsidjuwa, tsidjuwa, be, kwa ilo maserikali waka lazimu warieleze, surtout madocteur, ripare formation za kweli amba wade unu ngo pvapvo. Sha wo ngo amini ka wade ulo hôpital ulo swambiyo? Wami ngam amini, na kao kasi amini, ngo wandru washindana, tsudjuwa djani pare, ne majori nge pvapvo, na wandru pia ngo na mazahidu waka. Ngozi ntambisha, tsambia na wanu. Mbano ngozi ntambisha. Ntsi ndjema, leo ngo ma Comoriens. Yani ngerendo mari, machu, yani, nge sasa nyeza ankili marke masera. Yani riski na ankili. Mandri leo mu publier pia mba nge wanu wa wade, ngwana problème. Be, karisi wana mba ngo edi, mana naka, uko para mba ino Mwali quartier ya Bwe, au quartier ya Mvorogo mba problème za ezi, basi udjona mba kudjopvela majeshi yala Ngazidja na Ndzuwani mba ngwadjao wa sécuriser. Be leo mana ndini kapsi pvela madocteur yala Ngazidja na Ndzuwani, naka kweli mkubali mba confirmé, amba Mwali ngo wade, wandru wafao. Wandru wastaarabu ngwafao, iwa titi ngwafao, pia ngwafao. Mana ndini kapsi dukia, na mapema djo mfano mande, sama. Wewe udjwandza, namna kuobeha le jeshi, sha wabehe madocteur ya haraka, ngwa shiso sha Mwali. Mon frère, wamrangu juzi tsiono, uta, yani marhum Ahmed Darmi hafa, siku ya pvili tsiono wandru majeshi yashikunda mibweke, na 20 heures lazima wandru walale, eba pvanu konte corona ngina problème ndrini na 20 heures. Wenge de 20 heures, ba partir ya 20 heures heya. Yutsi de hadisi yaka lazimu ike pvanu. Lazimu wandru waeleze, lazimu wandru waone zijitihadi. Mara de mwando nira, waona zijitihadi zaka pvanu, même si kazaka tsiza l'effort, be en tout cas, wandru wakona majitihadi. Be pour l'instant, kapsi jitihadi. Wa Mwali ngwalilao ya ukana wahisa washililiwa ne sirikali. Enge zila zika zihusiana na ndrongoo za ukana wa Mwali wende waremwa zigongo, hau wende waremwa mipweke hulawana ne mwananyasi yaka urongoa pvala. Bese idjoka idjipviya baadhwi ya matwabibu. Djabu kuhadhukuru baadhwi ya de député mzamani wahe lesiwa la Mwali oharimwa yeyezi ya Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yapvadingwe ye dunia ngasina zaidi ya ntsihu ndraru pvanu. Usiku wa leo inu mdzima miongoni mwa masampanga wahe ntsi yahatru, mdzima miongoni mwa masampanga wa kisiasa wahe elesiwa la Mwali, almarhumu Mohamed Mze Mohamed Hassan Ali, yaka miongoni mwa wandru ikao waka uwania yezi hau rambe istiklali yahe ntsi yahatru, hapvadingwe ye dunia haubaliwa no uwade wahe coronavirus. Hunu Docteur Ikililou Dhoinine, raisi mzamani wahe ntsi yahatru, hatrendea eswala ya maiti ya almarhumu Mohamed Hassan Ali harimwa elesiwa la Mwali. Zinu ngizo miongoni mwa zindrongoo ikao zibuwa wo mwaha wa nyumeni wa 2020. Narudunge harumwa entsi yahatru inu haka ushindani ya wakati wa Ikililou kayao. Ende harumwa zehele, undo wakati ukao Ikililou, ya rodoni twahirifu. Utsohu mdjuwa eze nkuliho zahe harumwa entsi yahatru. Aka Mohamed Hassan Ali, woyi ukayao hawaniliya entsi inu harumwa upvezo mwindji ukayao haini mdzima nasi uyenshi harumwa edunia makati ya mwisho yanu, hauka ngudjuo eze nkuliho za Mohamed Hassan Ali yazifanya harumwa entsi inu ho mgwaipvendza. Ukayao etarehi ndo hakimu, hauka woyi hende harumwa zehele za uruma entsi yahatru inu, harudjo hamba ndro, hende harumwa zehele za urais. Harumwa entsi yahatru inu haka ushindani ya wakati wa Ikililou ukayao. Hende harumwa zehele, undo wakati ukao Ikililou haka urenga shehiri sha urais harumwa entsi yahatru. Ukayao haka waniliya shehiri sha urais, ndena Ikililou ho mgwaipvendza. Wadjao hende harumwa zehele, ndena gouverneur yatawaliya she isiwa sha Mwali makati ya mwiso yanu, ndo Swazwili. Wadjau yapvo kwezi wa Komori, mdungao chaîne yahanyu ya Komori, Comores News, ndo utsaha samaha wakati ukayao karilakaza e titre, titre ukayao rimonisani ondro, eka mze woyi ukayao mgwaipvendza hatawaliya entsi yahatru. Hamunao emdru umswaliyo, Docteur Ikililou Dhoinine, wadjau gouverneur wa she isiwa sha Mwali ngudjo ndro hadhwir pvanu ho mgwaipvendza. Yapvo wa Komori, Comores News, ndo utsoshinda rimonisani ndro ka mze wahatru Hassan Ali, ukayao harumishiha harumwa entsi inu, hauka haka ministre harumwa entsi inu, wakati ukayao wapvira pvanu warinika ka tarehi ndo hakimu ho mgwaipvendza. Hapvo wa Komori, Comores News, wanu waswaliyao ye maiti ho mgwaipvendza. Wangalizi wandzani watru wa le daho la Comores, Comores News, hama de namna mzidungao. Haka miongoni mwa wandru ikao ndo waka warenga istiklali yahatru Mohamed Ali Hassan Ali wahe le siwa la Mwali hapvadingo ye dunia usiku ye masihu ya djana haubaliwa haundjia harimwa orodha waho wandru ikao ndo wabaliwa no wade wahe coronavirus harimwa ele siwa la Mwali. Djapvo ko ye député mzamani wahe le siwa la Mwali, bwana Said Bako, haripvadingo ngasina zaidi ya mifumo mili. Député mzamani wadjau wahe le siwa la Mwali, bwana Mohamed Afman, hapvadingo wadjau ye dunia oharimwa ele siwa la Mwali ngasina zaidi ya ntsihu nne. Djapvo ko ye safari inu harimwa le siwa la Mwali, ye madrahadra wa kisiasa wahe le siwa la Mwali wadungana harimwa mifumo mili. Hau pvwadzima, izo ndizo Mnyezi Mungu yaka yawakusudia. Karitsu shiriki, karitsu yanshi, karitsu answi, sha hunu ilazimu wadjau oliho si maraiya, rishinde wadjau ridjitanabahishe djumwa ye hawa. Djapvo ko miongoni mwa ze ndrongoo ikao zika ubaya harimwa omwaha wa 2021, ndzima miongoni mwa ze entreprise zahe le siwa zahe Comores, iho Batsa harimwa Itsandraya. Irenge mndro entrepôt ya ufanya magodoro, ya ufanya na ndrongoo zindji, indji ya mndro e masihu ya djana, ya juzi. Baadhwi ya wandru wamba ukana zinu zitrendwa za kifujari. Kamunao yo entrepôt. Wangalizi wahe Comores, Comores News, ngamridjihundrao harumwa le pare la lami la pvanu Wandrabo. Baada wala wo virage du Wandrabo udjilia harumwa le pare entre yohe ya Batsa ya Itsandraya. Voilà, Batsa Itsandraya. Ajali yedjo djiri apvaha inu, mro. Mro udjiriyo, COSEP, haraka haraka, COSEP, haraka haraka, haukaya ngamwonao. Gari itawao, haukaya. Ye ajali, ajali. Ajali yende na udjiri, ngaritawao haukaya, edega nge ndwena na u. Ajali narihubiriwa. Hauka ngamwona. Zari, tele gari huli. Ngamwonao wanu watapiliao watrawe heze fili za mwenje izo. Comores, Comores News, rikihundru sur place, ili nikeni iza kazi djiri. Wandru watawao ili ze fili. Ika mengoni mwa emikiswa midziro ikao ika ubaya omwaha wa 2020, ikao ulatsa wa Komori wendji ndrondrondro. Djapvo ko ye mwinyi entreprise hau rambe ye mwinyi entrepôt ikao nde yakaufanya ye magodoro ya ndjia omro unu, hatekeleza usoni mwa watrangazadji ya ukana zitrendwa za kifujari nde zapvitsiwa harimwa ye entrepôt yahe. Inde mana ikao rikandza ridunge owakomori wamwishiliye djumwa ele suala linu haukana wakati ikao nde yasualiwa ni baadhwi ya wananyasi, ye mwananyasi ikao hajibu ye masuala yahe owatrangazadji wakati ikao nde narishiliye ye dhwamana wahe entreprise. Kaya ye société yahaho yende na undjia mndro, rika handza ri eza ndrongoo ziparisadje, ezidjiri namnadje. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ، لله ما أعطى. Yaani, ndo mshukuru, yaani, na himidia Mwenyezi Mungu, kazi zadjiri, ndo kazi kadha na kudura, kazi ndo zadjiri, yaani, bikwa ndo zile asbabu, kama zitwabii, ama nde namna Mwenyezi Mungu amba كل شيء سبب. Sha ama mfikira hama mimi zadjiri djana, tsifanya hazi hunu, djana wo. Tasi randzi 8 heures hata mpaka 4 heures. Nze hazi, tsibaye société, toa. Sindza ngu, uda uni sivumwa hata 4 heures, 5 heures, 6 heures, sibisi wahabu. Swale magharibi Milembeni. Siredjei, tsidja pvanu, tsidja tsibuwa. Tsibuwa, tsivérifier, c'est bon. Ndje kudja kanye, parce que mlamba ni mula, mula kuna mwendji, sho mwendji mhabana, mwendji apulwe. Si, ni hampu ni mishele wa, mwendji, e gardien, ye udja 8 heures ya masiku. Baada na swale magharibi nadja pvanu nabuwa, tsiroha tsandza ngu bwana mbwani, kaufanya ana hazi wangu, hata sawasili pvanu dju, tsipara. Ndo kandjo bosi shita nje. shika kwa hosi, hata tsondoka. Wandru wasamba, wadjeza hunu. Bon, tsizi ngaro, tsanzo bavuni, ndashinda nandjia, sha ndo katsi wale, ntoka ngasina produit chimique zilo yapvo. Ngapvo zilo hula mbwani hula haka, fanyihe dégâts swafi. Kila mndru bese, ndo ndjo shinda neshele, wala heze matela ma, heze bloc zile. Zika 5 ans, ndo, za préparation za hula pvanu pvakani somo hula mbwani. Basi mene ze bidon ntsanu zila, za kaustroze, ndo na mkasa. Bon, izo nde zaka zadjiri, bon, Mwenyezi Mungu adjaaliya, ministre de l'Intérieur waka pvanu, ndo, comme colonel Takfini, wala wahekoze wadja wa. Wafanya hazi zao, wala washukuru ya, wahimidi. Brigade de recherche, tsena wadjadja na unasihu wa. Wanangu yokaya ngwadjodja pvanu saa 2, saa 2 wanu sara, jambo haridja za shelo tsena. Apvo si ngari walinda. Mfikira mabisi ya mufta swali zo nde zadjiri. Mwono apvo ze mashini pia zipvi, ze mwamala wakayi ora nguo ora hini pia zipvi. Sha mshukuru Mwenyezi Mungu ba haribakisha zindru, na haribakisha roho, haribakisha ubinadamu, usilamu. Donc, takriban apvaha, mbe ndru yangamia nde zindru sha kapvatsi mwanadamu, kapvatsi. Ah, alhamdulillah, parce que wakati ye garde kadja ukaya hunu, wandru waka apvo tsena sha wali wambilwa ka mndru na ke ala hada, waka gari ya wala niso pari alivurwa, wala pari ali, société. Kapvadja mfete roho ya mwanadamu, sha zinu ndeza. Sha zinu ndeza, Mwenyezi Mungu. Shebali, leo kadopvili. Leo kadopvili ze habari zinu, ngayi mkinishihao. Kweli ya undrabo. Izo kweli. Nkadopvili ho mndru. Sha inu kadopvili la heze dégâts zinu. Parce que pvanu riparisa wedji. Wandjia hunu, wahiba. Wahibi plus ya valeur ya 5 millions za mapesa. Wandru wao, Mwenyezi Mungu adjaaliya ye polisi, wafanye hazi hao. Ba wadja wafanya zindru, wende rifanya rapport contre X. Harumwa mfumo pvala, riparisa ze indices, rifanya ze recherches za personnes. Namna ikao, embe ndru na sana redjeziwa harumwa ye 5 millions iyo, bale 2 millions 500 mille seredje. Iyo mwiso juzi, tsika upara nde narengeze tusi, aze ba hunu, za kahuzwa volo volo. Hadisi, waziredje. E moto wonge upirizo. Halafu, waka wayili, ndo mtuhumu, parce que waka nde chauffeur hangu, waka ni moto, waka usamulani. Apvo ye dégât iyo, baada ndjiri, ngasina mezi mili pvanu. Halafu ya humro djindjiri, ya humro djindjiri, leo nde ntsiku 12, yandzo mndru wa handani udjia. Bon, wadjia, usundjia mfumo, ntsi msho mfumbili. Ntsi, para indi ni rende renge gendarmerie, gendarmerie wadja wafuye, wakati wapviswa harumwa bloc ntsanu za tsuhuba, mande mna mauna, mande za djiri zinu. Wa mkasi ula uminyiha, sha uminyiha wolekeze, hatu tse, ndiri djatu urepasi. Wanambia uka ina tanta. Halafu, kali parseni nga do upara. Sha na ndzo suku yo hata na leo kwadjanipara. Kwadjanipara. Ya wole ontsi, ya wole kwa yo mfumbili yo sha onde djoko kantsi 15, ndandizo zidji. Voilà. Be baada zidji ndjiri ngamwandzo nihawili nipvize ne viteni bayi wana na madjodjo mahala mndru ye mau yafanywa zinu, tsandisho bana ndzi juzi. Tsende djo wahi, parce que zinu ngamungo mwono kami harumwa réparation ya kandza ni développer société. Bon, zinu zidja zidjiri. لعل inu kheri. عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Miongoni mwa ze ndrongoo ikao zidja umwaha wa 2021, usikitifu wa ukana ye mabahazazi wa Komori wende na umenyelwa o mwamala wahao. Djabu ko mdzima miongoni mwa mabahazazi ya Komori, Umar Mhusini, ha déclaré faillite harimwa ele société yahe, ukana holiho ndaye, asa hadjusa nkasi. Randzi Keneti yipviri, e mwamala wahe pia umenyeha na e sirikali kwadjafanya msaada itsoka uyontsi. Nde mana ika Omar Mhusini, zaidi ya milioni 350 ya zikopa, hadjusa nkasi, ya uka holiho ndaye, kana ushinda. Narudunge Omar Mhusini. Uhamba ukaya ngamziyo ye hazi ya uhusiana ne agriculture, ne avicole, ne zinyama, ne lidima. Ikobidi nifanye explication, omana yindini, tsi omo ifanya, na e communiqué irenge ampleur, omana wandru wendji nonondo, eni mndru hafanye commentaire ya lazimu. Juzi, Senako na Nouvelle Paco wakana conférence, wavumbuwe sujet yangu. Waka ma journaliste wayili, mdzima wa La Gazette, mdzima Ntswesheleya, wauzisa ma question mayili. Wa La Gazette hamba kaya pvanu iparikwa u, e sirikali kwadjaka wadjuziwa ze problème za Omar Mhusini kabla edjabaya, kwatsina renseignement, kwadjaka wadjuziwa. Ya pvili, hauzisa ukaya, epvanu Marimusini katsutrawa ze impôt. Eze ndrongoo mbili izo zika wadjibu, madjana zidjibu mazini, ni zidjibu mimi wa mino ni profite nambe pourquoi nabaya. Mana iyo haki ya wandru wontsi pia, wa Komori wontsi pia, wazidjuwe. Wanama investissement naifanya yahe ledima ne ezinyama mzidjuwao, yandisa nkuhu za madjwayi, tsipara 120 millions au MEC. Harumwa quatre sociétés différentes. Nafikiri kama inde mndru mna mpatso wa pesa mendji au MEC. Kele pa mpatso wa. Tsipara 34 millions au BDC. Tsipara 180 millions au Vietnam. Nilipva wa intérêt ya 4% à délai la 6 ans. Investissement naifanya pia 334 millions. En 2017, tsibaliya équipement moderne za nkuhu za usa madjwayi. Yani après ye ardhi riwundu bâtiment mfukare, mzidjuwa nyinyi pia, ritriya ce qu'on appelle des équipements ya kupara cage, yani ze nkuhu ziuse automatique, zile automatique, zine automatique. Wakati uka izo pia mzienshi, ze nyumba mfukare izo, ye investissement yahayo yayo dje, c'est 220 millions. Zika mvuni. Andzo mdjuwe ukaya poussin ya un jour yo faranga 200. Ikasa idja harumwa yentsi, mimi tsika tsibaliya 28 000 pondeuses. Zihwi 28. Pour arriver à avoir de Paris, c'est 22 500 euros par jour. Mwakoziona, za harumwa yentsi, kawadja kataba madjwayi. Ketsi hama darasa, batswata djwayi dzima harumwa yentsi. Ze nkuhu izo, izo lelo hama wana. Mana muda wa mezi sita ya kamili, izo djuma ula shahula, unwa madji, ula malalao, uvaccinewa, ainsi de suite. Donc, nkuhu ndzima ngayidjiliyao mndru ha sixième mois, mwezi sita, harali 1500. Yapvo ngamwontsiyo mfanye koti pour 28 millions, 28 000 poussins, ngamdjuo ne valeur. Mana nambao détail heliyo, ili wanadamu wadjuwe e valeur ya investissement, e inu dje, e inu combien. Ridja yapvo, tsishtakiwa nkado sita ni ambassade ya Arabie Saoudite, mana e pula yangu ika karibu. Ni nyumba ya nshi yo, ze data présidence, affaires étrangères, tsika obligé ni quitter. Yo nde raison nakohenda mimi kuwa Mitsamihuli, ngili na hule 21 hectares, nirenge 3 hectares, ni clôturer, nirude niunde tsena bâtiment 12. Wakati yo tsi décidé nifanye nkuhu za hula, no niredjeze madjwayi hula. Kutrawa ze problèmes zilo Moroni hele Vushi. Ona waswili hula, tsihundre fikira ya mahaba nakaniyo, ufanya agriculture. Donc, tsendjeza ardhi zilo djina, ya ufanya ledima. Yapvo za waswili yapvo, tsiwala ezinu, tsiundu ze nyumba, tsandisa ze nkuhu za hula. Président de la République, adungana na Msaidie à l'époque, kadjaka ministre de l'économie, na wandru wendji wadja waono ezindru. Kapvadja pvira muda mwindji eke netija. Ze 28 000 pondeuses zakaya mvuni zifu hele Vushe ne uwade wabaliwa neke netohudja. Tsikolatsa rikodziha nkuhu 500 na 700 he usiku. Ripara madoktori wala Tanzania, ripara waka Maurice, watsanganya na walo hunu, ze nkuhu zende zazo pia. 220 millions zende zazo. Eke netiyo, Honneur ya kotape hakuu. Mimi harimwa mlima nlio, ya utso udjua. Wo kapvana nyumba, wo kapvana hindru shiziyao, ne Kenneth Kovira Honneur. Ze nyumba zahangu pvasi, nyumba sita wontsi. Ziyamiya ze nkuhu za hula. Eni walo shontsi piya nakana shiwala shenda, ze clôture nakana zitriya ziwontsi. Tsilatsa dans les 220 millions yihokuwa. E ampleur yakaya, nezo ndrongoo nazifanya, bila mimi uzitsaha, ministre des Affaires étrangères comorien, Amine Seif, eyakaya, tsitéléphoniwa tsambilwa kaya e communauté internationale ngwadjao kuwa djedje waone Kenneth zadjiri. Mi tsi mimi nazitsaha. Mabisi mayili ya armée, wabali ma ambassadeur wa ntsi inu, FMI, Banque mondiale, PNUD, UNICEF, OMS, wontsi piya wadja, wadja waone dégâts yadjiri. Likaulu lahe, e représentant wahe PNUD wamba kanga ndo husaidia. Wende zao. 9 mois après, tsihundru msaada wa 120 millions ili niredjeze ze ndrongoo zahangu. 120 millions bwana, hama kwadjishinda iredjeze ze nkuhu zahafa mvuni, hau yambe kayishinda iredjeze ha ukamilifu. Sha ngamumlapviyoni. Tsihuzu nyumba mbili zahangu zilo mvuni, otsanganya ne 120 millions, niredjeze izo nafanya kuwa. Yapvo naredjeza, tsika obligé nilalike communauté internationale wadje waone zila waka waziona, wadjikumbusa wadje, waone tsena izo mimi nafanya. Tsilalika ne gouvernement, Msaidie nde hadja. Hawono, nde ne ministre de l'Agriculture, waka satisfait, mongoni mwanyu mziono, tsiredjeza zo ndrongoo ntsi piya hata zaidi zinakaya. Sha rangu yapvo, mwaha mdzima kabla redjedja pvanu ngami djuma upveha baruwa harumwa ze sirikali. Ministre de Finances, secrétaire général du gouvernement, l'économie, agriculture. Ntsina madji. Na ngabidiyo niparse madji. Parce que nimwambiani wanama, wa mwono, na mi na camion, tsikwarenga citerne za plastique, nikaza madji camion, nikufanya voyage ndraru, hadi usiku Moroni, Mtsamihuli. Mana zinyama, kuhu, uwo 24 heures sur 24, ndo tso hula no hunwa. Kano djuwa mbe kakatsina madji. Ika mengoni mwe mirongozi ikao wabaya ompango, hau omwaha wa 2021, djabu ko wa 2020, afwan. Djabu ko omwaha wa 2021 wandisa ha udziro ndrondrondro harimwa ye masiwa ya Komori. Harimwa ye masiwa ya Komori omwaha wa 2021 yandisa ha udziro haukana hakaya mudiru jimla mzamani wahe lidaho la impôt ya Komori ho Moroni, haparisiwa oharimwa eze bahari za Mwandzaza na Mbashile. Baanda ya handza yende yaele ye maharibi, la djuwa lo hutswa iho maharibi harimwa ze pare za mbwani za iho Moroni ntsini mwa hunu Alliance, harengwa ne bahari, aheleya oharimwa ze bahari za Mwandzaza Mbwani na Mbashile, markabu nkuu zinu ikao zo upvira au large, ili zo upvira ho baharini zakandza zende ne malozi hao, hau rambe ne zihazi zahao, nde zadjumbuza ye maiti ya almarhum waziri, directeur mzamani wahe lidaho lahe ye eze impôt. Nadunge ika mengoni mwe mirongozi ikao ndo yaka ubaya omwaha wa Komori. Wakaubua omwaha wa 2021. Angalizi watukufu wahe Comores Actualité, afwan. Amadeheli, mdjuzani. Marahaba mendji. Ngapvo corps ikao iparisiwa harumwa ze plage za Mbashile. E corps iyo irepeshewa ni vedette. Raha karitsudjuwa est-ce que ye corps inu ya mndru hindri. Sha ndo mdjuzani kabla rangu djana ngasina ancien député ikao ila gendarmerie sa iwaswili ifanya ze enquête zahayo, eko ze kutsa inu irenge ola ila corps, apvaha ngedjo djiwaswili djihundre ho El Maarouf kamwe ngwapvendze, iho ndo wadjo shinda wa déterminer wo lido la mndru yakautsahwa rangu djana, hau mndru wa djina, madahili monao, wangalizi watukufu wa Comores Actualité, ambulance yahe COSEP sa ilungi pvanu, isa iroha, hama ndeheli rimwambiao ninde plage ya Mbashile, e corps tsiyo isa ngiyo buhari yapvo, itrilwa, ibaliwa ne COSEP. Ngiyo djaaliya ya ukana, ngaridjo hundra information za saya usoni udjao iho. Ma médecin, ne gendarmerie, ne police nationale, itsa wao pia. Ila corps isa irengwa, ibaliwa. Ngendao. Tonton, assalamu alaikum. Salam. Ye ngodjo shinda, wa alaikum salam. Yapvo ngodjo shinda urambiye mba habari za zadjiri omoni iho nizo mwaka ushinda mzipa. Ntsina ushinda basa na saka ujia, Ye ngodjo shinda hundra mba za elema. Ntsina ushinda hundra mba za elema. E mwanama. Mwanama ngodjo shinda urambiye mbapvi ze habari kauzishiya nizo zadjiri. Naam. Wanu mze nde akawa sur place, sasa tukutana sisi mbapvi, sina mdjeni. D'accord, naam. Bese rika hunu, rione madhwamana daula wadja pvanu, bese ririshiya. Naam. Kana waka corps ya Farantsa djana, Moroni. Naam. Iku, ihele, harumwa ze bahari zahatru hunu, ipariswa ni bateau nkuu, bese tsudjuwa bateau ya Malozi. Naam. Tsudjuwa bateau ya Matembezi. Matembezi, donc, bese ipare sirikali, ya ukana, ila corps ya tawa djana. Naam. Ribatisha entre ze bahari za Mbashile na Mwandzadze. Naam. Donc, sirikali, wakautsaha waheze Mwandzadze, sha donc, baanda Mwandzadze, leo ngapvo fulu na izo. Naam. Wanu kana opportunité ngiyo ka waheze Mbashile. Heze ame plage ya Mbashile. Naam. Donc, awe daula pia ika pvanu, randzi polisi, randzi COSEP, randzi gendarmerie, randzi pia, daula pia ika pvanu. Naam. Nari bese ulatsi mba mfu sha la djifu. Ewa. Mri aduka bese directeur wa impôt. Wa impôt. Receveur des douanes. Aka receveur des douanes. Voilà. Ewa. Ewo, est-ce que wanu wa déterminer kanda ye haura hapvo? Ewa, wakosha. Naam. Naam, mwananyasi, rinike ze habari. Ula, akauka hula piste ula. Naam. Halafu, lanu za 4 heures halila. Naam. Asibu bala mbwana zanda sike udhu. Naam. Udjo mdru mswali hina kebza sibu mbwana ndo karibu na mbwani. Naam. Kasibu mbwana nda sike udhu, adjo nda swali. Naam. Halafu asibu ula zanda sike udhu. Naam. Asiwezi nguwa mangada ile mbabi hele joto, abu hele joto mpaka. Naam. Asiwezi nguwa hantsi hari mwa kulala, asibu mbwani. Naam. Wakati ula msirini, sirika msirini. Naam. Wakati ula kartumu wana nolo luswali za mbapvi ola. Ewa, wewe uko msirini? Luswali za mbapvi u. Ewa. Halafu, kansa ta kartumu na imam. Naam. Sebani nyomare ndi djumbwa ni risi ula, tsopara mna moto. Naam. Hadja. Amba ya mveze be ula hasi mbwani mbuno madji. Ewa. Dubu rende. Naam. Sirada kartumu wana. Ewa. Tuwezi ngori dubu. Mzungu la kartumu wana, vucha sirikali, bala mzungu. Naam. Bala gazi, hadja twe gazi hasi mbwani ya mzungu di hata kartumu wana hea. Apvo randzi apvo djana katuri kadjemona tani lolo ni wazo shaka aroshia da hunu. Ewa. Ye umdjuha ho hunu, mwa hunu mdjini, hau ishi information djam? Mimi tsi mwa hunu mdjini. Naam. Mimi taximan sha mwenshi umrani haka hufayo. Ewa, ye udjuwa dje ka iparisani ya hunu eko? Tsidjuwa mana tsibala passager na kaunda serehini. Ewa. Na wala na hima. Ewa. Na hima. Ye ushindi. Halafu handicapé mbapvi kango ndo kudongwe na mvale mbapvi djao. Ewa, handicapé mbapvi mdru. Mdru wa droite. Ye ushindi huono e corps yapvo waswili hangu, wa Komori. E corps ndjaona sha ye meli ya kaumparisa ze meli nkuu zila, ze bateau nkuu. Ewa. Za kaumona, halafu kataumona na kaupara pvontsi. Namona. Ye meli ntiti za vitesse zila wahe wanda mu. Ewa hakikisha kanda yao. Hakikisha kanda yao. D'accord. Madhwamana wa plage, kanga sina dhwamana mzima. Djabu ko iho, djabu ko haparisiwa wadjau harumwa omraya wa Pamu iho Moroni, shababi mdzima waho mraya wa Sanfil iho Moroni, haparisiwa ye maiti harimwa karibu na nyumba idjihundrao yapvo Pamu. Ndrongo ikao, ndrongo ikao, o maraya hau rambe mashababi waho mdji wa Sanfili, wadjamuwa na udjonesa yaukana, mkinishiha yaukana, e shababi woyi haraliwa ye jukumu. Inde mana ikao, zindjiya harimwa mengoni mwa ze ndrongo ikao, ndo zakahwandisa wo mwaha wa 2020. Wangalizi wandzani wa 2020 ikao wandisa harumwa udziro ndrondrondro oharimwa hama haka urohora ze trasi ra monesani, izo ta maiti mbili harimwa ye video wadje wareleze she shitrendwa sho usiku wa djana, yotsokaya madhwamana mahuu he polisi, e mwanadamu woyi yahundrana nele kafa linu. Eka ngena trasi za ngulio, eka ngena trasi ndrongoo za saya ritso udjuwa ndazipvi, sha izo pia ngadjo hakikishiwa e makati ikao nde madhwamana wadjo rikubalia warongowe e namna ze habari zadjiri. Inga pvo wangalizi wandzani watru, tsi hale yapvo, holio ze hazi zindji sa zifanyiwa. Tsi hale yapvo, holio ze hazi zindji sa zifanyiwa, rwambia nukaya, oyi mndru ikao haparihana pvinda, haparihana maiti hafu. Tangu mdjoka usiku wa djana, mal asafi shadid, usiku wa djana, pvapviri ndrongoo ndziro kabisa, ukaya rikane omusabaka wa Kur'ani tilawa, unu zilwa ne sirikali. Sha maskini eza sikitisha wa Komori, ukaya tilawa ya Kur'ani ya ubidie Komori, yombwa dua harumwa i Place Indépendance. Idje basi, na yo hena mwaha yofanywa yapvo, idje bahi wandru wazilwa, na apvo Salim Ali Amiri hakana konseri, shisha, wao pia, waka usécurité wana hifadhi, sha ala kulli hali, e Kur'ani Karim izilwa. Raha tapvaha, ye bidiyo, e sirikali wadje wareleze, e wizara heze habari za kiislamu, ye bidiyo wadje wareleze, she shitrendwa sho usiku wa djana, yotsokaya madhwamana mahuu he polisi, asove madji, otso duba waziye Kur'ani, yapvo ngalindawo e waziri yadhwamisha ze habari za kiislamu, yadje yaripvenulie e namna she shitrendwa shila shakahudja, ila amri yalawana na ndopvi, izo ladhima hukaya mdjo makafa yanu, zila dua zabidi zisomwe ye Komori. Ye amri ni lawana ndopvi hukaya, rimwambia nukaya, e raisi wahe daula, Colonel Azali Assoumani, bwana he, hapviri yapvo, haono wanazidjana apvo wakasoma, wakati watartibishe Kur'ani, sha kapvadjapvira wa muda, pvadje nida ne amri yahe polisi, mhuu wa polisi, hadja apvo, habaluwa na hahe yambo kaya namziye Kur'ani. Kalodja wa msafiri pvanu, sha ngalidiyawo e raisi wahe daula, kaze ndrongoo zila kadjazidjuwa, e wizara heze habari za kiislamu kakwazazidjuwa, sha wandru wala warengwa sanction, au warambiye kaya wavalide ndrongoo za bali, waretse ndrongoo za dini. Izo kadjazipva nafasi watrangazadji, au kaya ilo kafa muliwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasi, rishelwa pvo tasi, mswiba urihundru harumwa omdji wa ezi wa Moroni hunu kule. Yapvo ndo onesa nukaya, wandru pvanu, e mwanadamu yatrilwa, baada yafiya, wandru wambo, hama haka urohora ze trasi ra monesani, izo taratibu za kipolisi, taratibu za hifadhi, sha pvapva sa ibakisha ze famiyi zidja, wabali ya idara, ikarombea nukana yedo Ahmed Yusuf, waho mdji wa ezi wa Moroni, Moroni Safil, le dzina lahahe, ye famiyi idja pvanu, apvapvaha, pvabakisha, yotsokaya, ye corps itrilwa harumwa gari dzima pvanu, soit de COSEP, soit de polisi, hawasilishiwa harumwa omra wa Sanfili. Yapvo ndo oneso kaya mashababi waho mra wa Sanfili, ngwao tayari wa pvanu wontsi pia, wadja pvanu, wadje wahime, waone eza hundra ye mwananyasi sontsi pia, haukaya ilo tranga laho wa Komori, haukaya Komori ripvuziziwa, ripvuziziwa mwanadamu mdzima yafarikane dunia. Tsi bahi ndrongoo hama nda zinu, yo, wo mswiba, tsi hama nda inu, wo mswiba, haukaya karitsudjuwa e mwanadamu hafudje, usiku mdziro hama ndo usiku wa djana, ikao usiku ikao e sécurité wako mabareni, sha ala kulli hali, karitsudjuwa she shitrendwa shipviri namnadje. Apvo ndo ulindiya, harumwa wakati mshashi pvanu, wangalizi wandzani watru. Facebook FM, ndo mwambiani ya ukana ngaridungao ujimlifu wahe zadjiri oharimwa wo mwaha wa 2024 wajau, ye zadjiri oharimwa omwaha, zabuwa omwaha 2021. Waziri Mohamed Daoud hadjikubalia paro hakiki, hadjamuwa djuma udjeleza eze taratibu za nyumeni, e sirikali watiya, ili utiya yeze kamera ikao ndo zilo harumwa omdji wa ezi. Narudunge waziri Mohamed Daoud hadjikubalia paro hakiki. Parce que ze image zitsovenwa ze ndrongoo yo montsi. Sisi asi dhwamana hifadhi maraya ne ze mali zahao. Kamsha wakati mwindji maduka ngapvundzwao, hula ngapvo dégâts zindji, zimenyewa ze magari bwa ze batterie. Donc, apvasa, à partir ya ize bureau zahatru, ngazona zidjiro pvondze. Yo nde mana ze fasira ze kamera risaidie sécurité yahe maraya. Yo mba habari duka za shange makini. Edjo djabala, ngudjoneha, welewa. Yo, miongoni mweze ndrongoo. Zinu zahusu ye coronavirus Mwali. Fikiri sa ridéployer e force ya sécurité wa Shindini, wa harumwa ezi kopia, wafanya hazi na ngamshukuri, wafanya hazi ndo djana, watsola wandru zaidi wandru 17, wala Mwali, sha pvandzi zamba wazingwara, direction direct Samba. Edjo rware sharia, aparisiwa. Kapvana kama elezo kapvala pvanu, mia mwando hatru. Edjo zingwara, ngudjo enda Samba, enda fanya test, iyo kange positif yabaki, katsi positif ngaro. Ya wenu ro masiwani, yarenga meli, no zizilwa zisi watsirenge, na djo kaye ipariswa hunu direction Samba. Zo nde zadjiri, ako kapvatsi tabu pvande ho. Na zo rifadhwe maraya. Kana udjuwa udjerenge, pvanu izadjiri Mwali, wo mdru mdzima. Ya l'Afrique du Sud yadja tsamba ze ndrongoo izo. Donc, voilà. Pvanu ze anzima rarenga ndizo izo kapvatsi ya Zadjiri Mwali, hamada mne kawa mwishi ya waziri, bwana Mohamed Daoud yadjikubalia parwa kiki. Ye coronavirus yaitsambaza mndru mdzima yala Afrique du Sud, ndadja yaitsambaza Mwali. E mndru mdzima yala Afrique du Sud, ye hapviri ndahupvi, kabla ya hwenda Mwali. Hapasha meli, hwenda Mwali, e meli ya l'Afrique du Sud, ika ubidi ke ipviri ndahupvi randzi. Eba pvanu ye zikao, ziwanao no wade unu, kazitsi harimwa ze la douane, eke mndru woyi hapviri oharimwa ye aéroport Prince Said Ibrahim. E mndru uwo, kedjaka ulazimiki hafanyilwa ye test randzi, eba pvanu ye sirikali, ngwandzo wapvehe owakomori ndahupvi. Inde mana ikao, Wakomori ngwatanabahiyo ya ukana mkinisha ukana, utundi wambwa ukana kautsi haungu harimwa yentsi hatru hawana no wade, mkinishiha, hama unu utundi wa utunda mapesa, sha tsi utunda owade. Hauka hunu, emadhwamana ngwakubaliyo ya ukana owade ula pvondze udja, eba pvanu mndru mdzima yala Afrique du Sud yahadja. Yenda ya utsambaza Mwali. Eba kadja utsambaza Ngazidja, kadja utsambaza iho yaka waswili, ngiyadja waswili Mwali. Mana hindri ni yala Afrique du Sud, yatsufanyilwa ze test za lazimu, nge wakati iyo, yadjulwa ukana ngenuwo, au katsinuwo. Sha yaka ubuliwa yasiho aéroport Prince Said Ibrahim, nge yarenge avion pvapvo, yaredjeyi harimwa le isiwa la Mwali, yende yatsambaze owade unu harimwa le isiwa la Mwali. Djapvo ko 2021, idjana modeli uharimwa yentsi yahatru. Bwana Djaffar Salim yadjikubalia parwa Sarkozy, mudiru jimla wa bavu waheze impôts za Ndzuwani, hata ze kambwa mbondzi harimwa le isiwa la Ndzuwani. Katsuruma mndru haukana ndaye waendo wendo uharimwa emashirika mahuu yahe le isiwa la Ndzuwani, yende yatriye ze kufuli. Haubaya, haukana holiho ndaye, ngapvo nyushuru za ki impôt, emashirika yanu watsu yalipva. Zinde sa zasababisha o usiku wa djana, Djaffar Salim yadjikubalia parwa Sarkozy, waziri mzamani wahe intérieur ya Ndzuwani harimwa yezi ya Colonel Mohamed Bacar, ikao nge mengoni mwa wandru ikao ndo watriya raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi shipvani, Djaffar Salim hatriya e costume yalingana naye, nane cravate, haubaliya ze dossier za lazimu. Hareme nkondro yele shirika la AB Aviation, nana le shirika la Inter Îles harimwa le isiwa la Ndzuwani, holiho ndaye ngapvo nyushuru zilo na zaidi za milioni, emashirika yanu yatsulipva. Djaffar Salim, o wakati ikao, o wananyasi, watrangazadji, waka hadhiru wakati ikao nde yakaubaya ye maluka yanu. Narudunge Sarkozy hadhiru ya Djaffar Salim. Naam, watsungizi watukufu wa i Comores Magazine, zile razini, sona wenyewe. Naam, watsungizi watukufu wa i Comores Magazine, zile razini, msona wenyewe izi impôts, washuku, wasifanya zazao, wa mazirika iliyo mba yaremwa kufuli, harumwa zile razini, matsi djipara harumwa ya agence ya AB Aviation, waisa wabaya, baanda iliyo mba wabaya Inter Îles, baanda iliyo mba wabaya ASA, baanda iliyo mba wabaya shirika lilo la wale ma Chinois, ulaana nazo warambia, apvo karisina nyengi za umwambiani, bele humwanyesani tu, amba zi hazi zisifanyishiha namna iliyo mba, wao nao, kufuli tsiyo, fermeture tsiyo. Mudiru kusina makalima maili wari tekeleze kwezi. Monsieur le ministre, msibaya. On finit le job, on finit le job, puis on fera le point ensemble. Ok, naam, mkia o mwananya mudiru wa zinyushuru, namna iliyo bale, djaledza, de humwambiani tu amba zile razini zidjipara harumwa agence ya AB Aviation. Uno watsi devani tu, tsimnani dzani vavo, mba mikabala da iliyo, mba isa itulwa, izi kufuli, ne mikabala ini de Inter Îles, de ASA, de shirika la ma Chinois, Ndele lifanya mavare, tsi dala mpavi abréviation. Wa banda hu. Na ezadjiri oharimwa ele siwa la Ndzuwani, Djaffar Salim, ikao nde l'homme fort wahe le siwa la Ndzuwani ye makati yanu, hareme nkondro yeze mashirika yaliyo harimwa le siwa la Ndzuwani, mashirika ikao wende kinyume neze nyushuru zahe le siwa la Ndzuwani watsulipva hauka holiho Djaffar Salim hahisa hata ze kabwambondzi kana upvandru nafasi. Ika mengoni mwe masuala madziro ikao ndo yabuwa ye ntsi yahatru omwaha. Djapvo ko mwaha 2001, owandzuwani wadjihundrao harimwa le siwa la Maore, Maître Mshinda hatsanganya owandzuwani ili weshelezeza ya ukana 2021, 2021, nge lazimuo coûte que coûte, yeyezi redjei harimwa le siwa la Ndzuwani. Maître Mshinda, randzi nda iho Mayotte, hatsanganya owandzuwani kamili ya ukana 2021 yisa iwaswili, naye nge lazimuo, nge lazimuo nge lingohi, owandzuwani wandje mabundjini. Yapvo, zisa thibitishiha ya ukana owandzuwani wahisa, rifanyayo owandzuwani wahisa walamuha harimwa ele siwa la Maore. Siasa intsi ipvwanga. Watukufu, maode hali muzidjuwao, ini ina mezi mengi, ina maha, rangu wantru washemelezao 2021. Hata wana walio mimbani wakokia 2021. Na ka mwana hika mimbani hama heukia, basi wana waka mimbani ha wantru wa mira wakokia i 2021 ba yakovuma. Sasi riwaswili kwezi. Riwaswili 2021. Pva wantru wakofikiri mba karitsodja, ridja. Ipvo radja kwezi, ika faradhwi hatru dju wafanya siasa, wananya, ridje rimwambiyeni pvahanu rapara. Ridje rimwambiyeni amba izo rafanya piya pvahanu rapara nde pvanu. Yo nde udhwamana. Tsatsodjuwa, naka mba nsenda Ngazi, nsenda Farantsa, nsidja Maore, nena djakentsi na Buriha, na Ruwazi, na kodja leo, kwezi watukufu, nimwambiyeni pvapvo rapara. Mana ntrini, mana wami nsi hisabu, nsikia hisabu, mba wami dhwamana. Nami udhwamana wo, tsiutsaha, nami tsiurenge, na wami nisenda hata mpaka mpakani. Watukufu, Azali aheya, mwananyasi commissaire amfanyani bilan sommaire ya Azali. Azali aheya, wakati Azali aheya 2016, rakia, pvwalagulwa o assises. Nsumshuhudishiya lwa djema zangu, tsiyahudji sifu, be wami, tsika mengoni mwa wantru wa handa, na katsaka nde wa handa weke. Narongowa amba ze assises za Azali, ile laha. Mwananyangu Ben Ali tsiwo ashahidi pvapvo, Mwezi Mngu amwentsi namo, ridja Maore pvanu. 2017, rifanya émission Kwezi TV. Mzungu aridzisa, mwenyewe télévision Kwezi TV aridzisa mba Maître Mshinda, tsisuhelewa. Wa inquiet na ze assises za Azali mana ntrini. Mtsodjuwa mwende harumwa YouTube mtsone émission yo. Tsimwambiya mba tsiselewa mana ntrini Azali afanya assises. Mtru ikao mba ahentsi Hama nde namna ikao mzidungu walando wa Ndzuwani, Maître Mshinda ikao ndo yakaya harimwa udjamuo ya ukana ngwendo harimwa eze voti za 2021, ahisa hawaswili harimwa lesiwa la Ndzuwani, haukana holiho ndaye ngelazimuo ngelingohi ye Ndzuwani idjamuo harimwa lesuala linu. Harimwa e discours ya mwelo mwaha, hau e discours ya mlaho, ye gouverneur wahe lesiwa, ye gouverneur wahe lesiwa, Ye gouverneur wahe lesiwa la Ndzuwani, Anis Shamsudin, hazithubitisha ya ukana pvoka mbabandrano wa ki compétence, pvoka mbabandrano wa ki gérance, sha harimwa ye lesiwa la Ndzuwani, ye magouverneur yanu, harimwa eze Colonel Azali Assoumani, mkinishiya ya ukana raha kwatsudjuwa eze dhwamana zahao, kwadjanikwa dhwamana zahao, ngapvo udziro wa incompétence, sha kapvatsi udziro wa ingérence. Ngapvo incompétence harimwa ye siasa ya Colonel Azali Assoumani. Gouverneur Anis Shamsudin ha mara ya pvili, hatsamba ze mbale usoni mwa Wandzuwani wakati ikao ndo yakawanika omwe mula mwa. Jeshi harimwa mivurano ya dhwamana. Ha lugha ya shidjeni warongoa mivurano ya compétence, ya utom, hein? Tom, conflit de compétence. Leo, risimia Mwenyezi Mungu, risidja raenshi mivurano ya ndjina, itsodjo pare tafsiri ya ndjina, conflit d'ingérence. Mana hata upara leo za kwelu, karisudjuwa mba ndeni ya lazimu afanye ntrini havi, haswa harimwa wasi renshi, harimwa zisiwa. Yo nde mana rimio Mwenyezi Mungu asaidie madhwamana mahuu wa idaula, watie uvenefu harimwa liswarafa la zidhwamana, ili wana wa Komori wandjie hazini ha faida ya mwendeleo usoni wahabiliwa na urais wa idaula. Nde Mungu na hafadhi Komori, Mungu na nusuru wa Komori, Mungu na hafadhi na corona, mwaha mwema wa hairi, baraka, swiha ndjema, mahaba na mali nyendji ya kali wa radhi. Wa shukran. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hambia usoni mwa Wandzuwani ya ukana pvwadoka mishindano ya ingérence, hau rambia compétence. Apvasa inu nga mashindano ya ingérence oharimwa yentsi yahatru, rizidungu ndro omjimliso wahe zadjiri oharimwa omwaha 2000 ha mukhtaswar mufid, oharimwa omwaha 2020, ndrongoo ikao zidjiri hau zibaya omwaha zireme owa Komori, yaukana izilwa oharimwa elesiwa la Ngazidja, musabakatil Qur'an, oharimwa ye Place de l'Indépendance, ye sirikali waono afdhwali ya uziya ye Qur'an el-Karim, ya uziya wa Komori watsuombe ze dua, ya uziya wa Komori watsitawasali ne Qur'an husoni mwa wa Komori, husoni mwa Mnyezi Mungu wa mfwani, ili Mnyezi Mungu yahifadhi wa Komori, Mnyezi Mungu yahifadhi yentsi yahatru, Mnyezi Mungu yaripvuwe na haina ndziro, Mnyezi Mungu yatsanganye ze niya zaho wa Komori. Sha hunu hama ye sirikali, waziye Qur'an el-Karim, wabuliya ofisidifu harimwa yeze bali, wabuliya ofisidifu harimwa yeze plage, wabuliya ofisidifu. Ndrongoo ikao karitsuhamba yaukana zile sibabu ndizo, sha omwaha wandisa mdziro harimwa yentsi yahatru haukana ye Mtsamwezi, ye mwezi montsi ya janvier, mwaha 2021, maiti mbili ziparihaniha oharimwa yentsi yahatru. Ye mwezi montsi ya Mtsamwezi, yaho mwezi wa janvier, mwaha 2021, entrepôt ikao ubasauwa, ika irenge wandru hazi wendji ndo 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 harimwa yentsi yahatru. Indji ya mro, karitsudjuwa rambe, yitwa mro hau indji ya mro, almuhimu ngarentsiyo ye sirikali wazambe. Ye Mtsamwezi, mwezi montsi ya janvier, mwaha 2021, mdzima miongoni mwe mabahazazi wahuu wahe yontsi havuriza ze lakile haudjusa wo mhono. Riwono ndrongoo zindji ikao ndo zadjiri, riwono ye Mtsamwezi, mwezi montsi ya janvier, mwaha 2021, mdzima miongoni mwe madrahadra wahe ntsi yahatru, mdzima miongoni mwe wazeye wakawabaki, wazeye masaji wahe ntsi yahatru wakawabaki, Mohamed Ali Hassan Ali, wahe lesiwa la Mwali, hapva dingo ye dunia, haubaliwa no wade wahe coronavirus. Ndrongoo ikao hata mpaka ndapvasa inu harimwa lesiwa la Mwali, owa Mwali wahisa wadjusa nkasi haukana hulawana no wa Mwali, wahisa ngwao hors contrôle, ye situation isa iwa dépasser, hunu wa Komori kwadjaelewa. Mana hindrini, ye sirikali wakaubuliya eze mashuhuli harimwa yentsi yahatru endelee, na hunu lesiwa la Mwali ngwao harimwa hors contrôle, kwatsushinda ucontrôler owade wahe coronavirus. Baadhwi yaho wa Komori ngwambao yaukana, mkini yaukana pvanu ye sirikali wakahandza wa anticiper, wakahandza wahundre mba ndrongoo ili wazingare owade ujadidisha ndo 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 harimwa lesiwa la Mwali ili wadjo uhala ezisahani za umeya ye riyali pvondze. Ha faida ya uka hari pvanu ngwandzo wawane ne owade wa coronavirus. Emaraiya wahe lesiwa la Mwali ngwadjishangazao ya ukana haina wakati owa Mwali wadubaho ndziani, wandzo wadai haki za kimwali, eka mawe, reka manifestation, reka mwenje, reka msomo, ele jeshi lo udjo déployer lo harumwa lesiwa la Mwali, ili wende watsambaze owa Mwali. Sha leo uliho wa Mwali ngwaona owade wa coronavirus nguwo harumwa lesiwa la Mwali. Kwadjaona ye matwabibu, kwadjaona ye COSEP, kwadjaona ye Croissant Rouge, kwadjaona la matwabibu ikao ngwao harumwa lesiwa la Ngazidja hau harumwa lesiwa la Ndzuwani, wadéployelwa harumwa lesiwa la Mwali, ili wende wasaidiye owananyao wadjihundrao harumwa lesiwa la Mwali. Ndrongoo ikao ngazitaanjabisao omaraiya wahe lesiwa la Mwali. Djabuku maiti mbili ziparihaniha oharimwa elesiwa la Ngazidja, ye mudiru mzamani wahe ledaho laheze impôts za Komori, hapvadingwe ye dunia, baanda ya uzizima oharimwa ze bahari zahiyo aéroport ya zamani Moroni, Ikoni, hahondrehana oharimwa o large waheze bahari za Mwandzaza na Mbashile. Shababi mdzima waho mdji wa Moroni harimwa omraya wa Sanfili, hahondrehana pinda harimwa nyumba iho Pam, hahentsiwa bavuni, baadhwi wambao ukana mkinishiha ika shila itrendwa sha kifudjari. Anisi Shamsudini wahe lesiwa la Mwali, haamini ya ukana wahentsiwa yapvo sha ngwao dja ze boussole, ngwao dje télé ne télécommande. Eka ye mwenye télé kadjarenge télécommande ya ipatsa, yapvo baishe ekurwa ngiyo, sha ye télé kena uhezadji. Izi nde zahundra ye magouverneur wahe lesiwa la Mwali na Ngazidja na Ndzuwani hauka holiho ndao, kapvatsi udjuo izo ya lazimu yafanye. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, rimwambia na ukana rika ufanya mjimliso wahe ezadjiri oharimwa omwaha 2024 zandisa oharimwa omwaha 2021. Mwono Docteur Ikililou Dhoinine, raisi mzamani wahe entsi yahatru, hatrendea ye swala ya maiti ya mrehemlwa Mohamed Ali Hassanali wahe lesiwa la Mwali. Bila shaka, karidjadjodjuwa ribaye wo mpango wahatru, raredjapara mdzima mengoni mwa ye wakoyudunga o mpango wahe ye Facebook FM, ili yarifanyile mjimliso, yarifanyile mjimliso djumwa ye hawa ikao ndo raifanya pvanu, djumwa ezadjiri nane zabaya. Rais Colonel Azali Assoumani hathibitisha ya ukana ndizo watowa wana wa Komori harimwa ze hazi zahao. Watowa wana wa Komori harimwa, watsulazimu watolwa hazini. Walona wakana ze compétences, wakana ze capacités za hwendesa iyo ntsi wa ufanya ze hazi zahao. Sha wawatowa hazini, ili warenge wahao, reka kisiasa, reka kimidji. Rais waye hadjiamua, hadjitekeleza usoni mwa wa Komori hazamba hena mna inu. Ngariparao mdzima mengoni mwe maraiya wakodunga wo mpango wahatru wahe Facebook FM, yarifanyile mjimliso harimwa le suala linu. Allô? Naam, salamu alaikum. Wa alaikum salam, wa alaikum salam. Osiku wa leo inu ntonto randzi ndayiho Poitiers ye Facebook FM rifanya omjimliso wahe zadjiri za kaubaya omwaha wa 2020, hudungu hopezwa matso, hudungu ndro, ezabaya, ezadjiri harimwa mwaha 2021, sha mwaha 2020, sha wadjau, hudungu ezabua omwaha 2021, djumwa ezitrendwa zadjiri, eze maiti, ne namna no udziro omwaha 2021 wandisa harimwa yentsi yahatru. Ridjohandza urifanyiliye matalazuzu ha mukhtasar mufid, ili wa Komori, ushinde unishiye mbapvi wa Komori, djumwa lo upezwa matso waho ulonao, harimwa le suala linu. Djapvo kori wono, ye raisi mzamani wahe ntsi yahatru, Docteur Ikililou Dhoinine, yakaulazimike ngezi fungeni, dja raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, dja e waziri wahe mali, makamu raisi wahe Mohamed Ali Soilihi yadjikubalia paro Mamadou, Docteur Ikililou Dhoinine hatrendea ye swala ya maiti ya almarhum Mohamed Hassan Ali harimwa le siwa la Mwali. Tonton nga wano mrongoo, ha mukhtasar mufid ufanye matarajam. Riunika mrongoo. Ewa, marahaba mendji, ndo uka ngarirehao mhono wa tanga hafi wangalizi pia, elo harumwa dunia, ole misilamu dja, emakafiri haina wandru ikao ushuhulia. Naam. Ne antenne ya Facebook FM, haudjuwa ezidjiriyo, hauhashirisha wandru ezadjiri, djarireha mhono wa tanga au niveau ezadjiri pia ho masiwani, ani ndainuna mbao bila ndezi. Apvo apvaha tsi karitsina zahamba tsena ukana baraka tsotsi ndo tsoka, maraya waono ezadjiri, pvatsu zila, waono uka zila sisi rakaudjo zirongowa, zila tsi ndrongoo za ndrabo. Sha pvanu sisi horema ye mndru woyi, ye mndru woyi hadja, Hadja na usomo hii, au niveau utawaliya ye masiwa yahatru Mkana Baraka, hauka toyi rangu, twangalia rangu o suku yarenge la clé ya Beit Salam. Sa ila subhanallah, ze mbingu izo zididima, hata ye arudhi, haina namna ikao hausi unasi, hata wa izika sibabu, wareresha sikilo mila ya djiri ila. Mwenyezi Mungu ngudjo rahifadhwi, sa ila rezi walo, reze hidini, idje ikao dje ikaze, iza sa tsena, ra wanu walo ndaye, ro hatso ndaye, pia sa wala waridhiriya. Be Mwenyezi Mungu ngudjo warehemu, ketsina angalia rangu 2020, hata inu radjari kumaso, o mwaha wa nyumeni, ila namna ikao ndo zadjiri. Kedja kautsa hoka, ndo wahahe, au si ndo wahahe, sha itso tsanganya, haina mndru ikao, o Wakomori wadjo mwendo wani wamuhimilie, haupara fikira, au hautso amba namna ya usaidia entsi, waridhiriya. Sha Mwenyezi Mungu ngudjo warehemu walaze pvanu wema. Enge apvo apvaha ilazimu ye maraya wao, washinde waelewe uka mwanadamu woyi, woyi si kartsi tso mrema hayi dini sha, pvanu si ratrende mbapvi, si shina ridjuwa yi, zila namna wanadamu wadjao, uka wanu wandru worifai, au wandru worifai, sha. Endelea, tonton, endelea, tonton, tonton, uzamba ndro yawo. Naam. Bahi izo ndizo sisi rakautsa rambiye, ye maraya, hauka pvanu yo ketsutsa haukaya, ndo wahahe, au tsi ndo wahahe, sha tsa wanu, haina mwanadamu ikao ilazimu ye maraya wa Komori, wamone, haupara fikira za usaidia entsi, au hautso tabu ikao ndo zadjiri, hau wanu watso nda mwendo wakentsi dalaoni, ketsina fundi, ketsina idini, sha pia wariviriya, inge hao nde ilo kaya lazimu ye maraya waelewe ukaya, Mwenyezi Mungu ngudjo rahifadhwi ni mndru woyi, hauka woyi kati mwafaka ne ntsi yatru inu, ye nde mana sisi wasaya rambuka, ye mndru woyi, Mwenyezi Mungu naripve mndru ikao, ngudjo djana uso mwema ne ntsi, kamwe wapvendze. Tonton, uzamba ndro yapvo, Wakomori watanabahi ukana uzamba ndro, bon, kartsundjiya, kartsuwaziza Mwenyezi Mungu, kartsundjiya harumwa ye, ngasi harumwa ye kadha ne kudura, sha randzi Colonel Azali Assoumani, hawaswili harumwa yezi 2016 hudja, 2017, 2018, 2019, hata waswili 2020, hama owakairi kairi wahe ntsi yahatru. Owakairi kairi wahe ntsi yahatru, waheze janibu zontsi. Eka ramba wakairi kairi, wao reka ndo wa siasa, reka ndo wa dini, reka ndo wa mila, reka ndo wa nde mashababi, reka ndo, ani, owakairi kairi, wabadingo dunia, harimwa ye yezi ya mwiso ya Colonel Azali Assoumani. Osiku wa leo inu, haka ukaza le kopwa, harimwa le suala Mwali waka wa épargné hambapvi, harimwa ye vague yaho wakairi kairi yahe ntsi yahatru, sha ruono hama, omwiso wa mwaha, harimwa le suala Mwali, mawakala waili wahe le suala Mwali wadungana harimwa mfumo mili. Député Bako, député Bako ikao, haka ushindana, ndene rais actuel, ulio apvasa inu harimwa le suala Mwali, Fazul Mohamed, nana député wadjau, ancien député, wahe le siwa la Mwali wadjau, harimwa eza Mohamed, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Leo inu, wa Mwali wakaza le kopwa, Mohamed Ali Soilihi, ndzima mengoni mwa wandru ikao ndo wakaurenga yezi. Eka le beshi langu lo djema, kartsuwaziza Mungu, sha zaidi ya madhwamana watukufu wahe ntsi yahatru. Harimwa eze ndrongoo pia. Ngwao zaidi ya 38. Harimwa e période ya Colonel Azali Assoumani, wahantsi entsi yahatru wende zao. Wamba ukana kairi hufa rahana wona haya. Wakomori wambe namna iyo. Ngwamba pvanu zinu dua wandru wanaka womba. Hao pvanda ila fasiri ya Mwenyezi Mungu yamba ukana ye akhiri zaman. Ye akhiri zaman, eka ndrongoo mbi ngazidjao harumwa ntsi, hao harumwa ye akhiri zaman, Mwenyezi Mungu ngudjo renga wo wakairi. Eka ramba ndo wakairi, hale wadwambwa nde mafundi, hale wadwambwa. Mwenyezi Mungu ngudjo renga wakairi, no watsikene muo, waono ufisidifu, udjiriyo harumwa ye ardhwi, hau harumwa entsi yahao. Tonton, suala mani ilo udjueleza namnadje? Bali pvanu mdo ukana baraka pvanu zinu, kwa zinu, kwa zinu, kwa zinu, kwa ukawe ngono, ukana ngwe makati mdo yarenge zito mana zinu, kuono tsuwambe kata, ze mbingu izo zihausiu, ze ardhwi zihausiu, ridjari kaukaza ili risa ila habe ho pepo ula, hautsoresheni zizo kemdu wotsi nduwo, wotsi mndru na hazi, ha, idja, karidja shinda ra para hikima ra dubo mabareni ra tso amba mbandu kwa ura tso, shinda ra soma ze ya sindra djibihiza, sha sa ila ndo alishi huono sa inu, kapvatsi hata na yabaki ya baba yeye, e namna yeye adjifikiri uwono ka, nge pvo dua yeshe, sha e yabaki nge mndru mwana uka, a baba, e turi, imdjili, abo, Mwenyezi Mungu ngudjo rihafadhwi, sha pvapvaha yeye ngudjo ka ukaza ndo zini ukapvo wandru pia watrende. Na Mnyezi Mungu nde udjuwa zo wafanyao. Sha pvapvaha, ze ndo tunda we turu imkalasiza, hauka kapvatsi wasase na djo ka urema matso. Relewa na ndrongo ndrongo, inge apva, ze ndrongo, hauka pvanu si karisi, pvanu ze ndrongo zitsondjia pia. Ro niveau économie, ro niveau yahe, ye maraya, apvo karisi ushinda na djo kenda pvanu pva, ye ngudjo ka ukalasiza ba. Yo nde mana rihwelezo ka pvanu pvaha eka ye, ngudjiviwa kwa wandru pia watrende. Katsina adjo shindana naye, katsina adjo humwishile na pvanu ngwetso ka uyo ntsi kapvatsi ndini. Sha pvapvaha baki yeye, hauka wa ituru imdjilia. Angapvo, apvo Mnyezi Mungu tsodjo ripveza hairi, sha apvo, eza saya nde ilo kaya, ye maraya wao, na waone uka pvanu sisi, hau we Facebook FM, yo lukendo kasi hamba ndrabo, hau teza msheri, pvanu ngamba uzila ndrongo ikao ndo zidjiriyo, e maraya walo mbali waone, washinde wadjifikirie wo wenyi warenge, au wake kwazirenge, zila ndrongo rikao zirongwa pia, sha zinu, watsoona rangu e makati ndo yaranga zela kile. Eze ndrongo namna zidjao pia, kapvatsi mba faida ikao, ipvinge Komori tsotsi sharishu, shiruvu Mnyezi Mungu djo rahafadhwi. Tonton. Naam. Ngaridjo eleza ndro, haukana, riono ye zadjiri, bon, ye ntsi yahatru ila tsa yonde kadhwa ne kudura, karina udjua, karina udjua, karina udjua. Mnyezi Mungu adjele kama zikaza kifu, sha, e namna yumkana baraka. Karina udjua rimrihe, haukana, wa wandru wafahi amri ya Mnyezi Mungu, sha ngaridjua yaukana, pvala, nyi mafundi mrambia yaukana, mana mna rahamba, harimwa ahiri zamani, Mnyezi Mungu urengo wa kairi, nana ngapvo wandru ikao, wo uomba, yaukana kairi hufa, ba hufa kaona aibu, ma eka ipasa nikentsi pvanu, niwone ndrongo mbi, zendao harimwa entsi yahangu na iwaniya ike uwatwaniya harimwa yentsi yahangu na wana ike uhuriya harimwa entsi yahangu na wana ike nesheo, eka efasiri nda inu, bese kairi ne ndzangu. Risha mze Said Hassan Said Hashim ha mwiso, miongoni mwa makalima ya mwiso yahe, Mngu mrehemu, miongoni mwa makalima ya mwiso, hamba ukana, tsi kauri ya hufa, sha he daraja, yentsi ya waswila pvasa inu, kairi bese, bismillahi, na ngariele beya, no ntsikene muwo tsiwono ufisidi funu, enamna yentsi hangu iwaswiliyo. Tonton, o ujimlifu wa eze ndrongo zadjiri zila. Randzi ezaba yo mwaha, hata hudja yezabu wo mwaha. Sha ngapvo makalima ikao ya marqué wa Komori. Tonton, Rais Colonel Azali Assoumani hazamba yaukana, oui, il faut assumer. Watowa wana wa Komori hazini, watsulazimu watowe hazini, watolwa hazini, sha warenge ze place kazidjaka vide. Warenge wana hao. Reka wana wa kimidji, reka wana wa kisiasa. Kwadjarenga wandru wastahiki ze hazi zila, sha warenge wana wa kimidji, mawaziri warenge bawi mwana hangu, hau warenge wandru wa voti kisiasa. Makalima hama nda yala rais wa daula, yaka uhutubilia wa Komori, e peuple yahe, harimwa e discours ya mwiso ya mwaha, yatekeleza makalima hama nda yala. Tonton ngo tarajamu namnadje, e masuala yala. Badi nde mana, naam, nde mana mimi niweleza uka emndru woyi, woyi pvanu yeye hasa hadji lekezi zo kakapvatsi mdjumaye. Mnyezi Mungu djula hafadhali pvane shara uka, uono katsuishila handu wamtrendeya, katsina hata na mandru ya mwishila utsotsi de groupe ya fami yahe, na ebayi. Apvo, ngonelewa. Apvo ye katsina hata na mandru adjo ka umrende djise, haila namna ya djibali yao. Ehe, donc bapvo harimwa mndru woyi, woyi tsi mndru yaka ulazimu ridjo katsiri, remwishila ndrongo ya zirongoa uka, haina ndrongo yamba uka pvatsi ndrongo ikao, nguzirongoa ha faida ho wa Komori. Sha ye ngutsimbiwa wa Komori kufuru, harudi harda, yakamwa siku ya rila, siku ya raru, harudi haresheli zizo kapvala hari tsimba kufuru, ye ngaridjo ka ufanya. Na we mndru ulo na hukuma Mnyezi Mungu akasi, rizika za Mungu dju. Bale ntila ya hwe maraiya. Ha? Na Mnyezi Mungu nguono kanga wana wendji wa Komori wasoma, wazulumiwa, walishwa tu walo mondziani wa, no wandru wano djina ndo wa rengo univo yahe. Apvo Mnyezi Mungu ndedjo kauribidia, yo nde mana rilekezo kaya kaya ye nguono kaya, kapvatsi mdjumahe. Relewana. Apvo Mnyezi Mungu ndedjo kauribidia kwa ensila yahe maraiya. Sha si ya mndru tu ya lawe iho, yadje yado fanya idhi yaka univo yahe Komori, yahe maraiya, uka ngono univo yahe ze mali, pvanu, shangu kazo na hindrini. Pvanu mbwa sasi za ho wana na wangamiziwa. Si mwana ulo na mahami, rangu mahamira ruona, hata uheya uhadjui iho. Ngonelewa no, izo pia. Naam. Apvo izo, harumwa entsi uyo, ngiyo ka Mnyezi Mungu tsodjo rihafadhwi, ndrongo zo ka Mnyezi Mungu waye haila ya mbishi hoka entsi ila ntsi ya shisilamu. Ila nde mbano nge tsi ngoriwe ni la pvala. Uka mawali wendji walala pvo ntsi pvo hatru pvala. Tonton, ngapvo suala la sa tsena, Wakomori washangaya, mkinishiha, o Wandzuwani le suala lila walitwe tsono walifikirie. Ye waziri mzamani, haurambe waziri mzamani, député mzamani wa djau, Mohamed Hassan Ali, wahe le suala Mwali, rahimahullah, hafariki, o usiku wa djana hakaudziwa usiku wa leo inu. Wandru waono ye raisi mzamani, Docteur Ikililou Dhoinine, nde yatrendeya e swala ya maiti. Hali ya ukana Docteur Ikililou Dhoinine, nge harumwa zifungo. Nge harumwa zifungo, sawa na raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Hunu hama Docteur Ikililou Dhoinine, habuliwa, hende hatrendeya e swala ya maiti ya Mohamed Hassan Ali, wa Shifomboni, bahari ye Mmwali hama ndaye. Na hunu, Mohamed Djanfar, wahe le suala Mwali, o la Ndzuwani, hafariki, Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, kadjahundra ye bahati iyo, yende yalahe mwananya wa kisiwa. Hunu, Ibrahim Halidi Abderemane, wahe le suala Mwali, la Ndzuwani, hafariki, wo mkombe wa kisiasa, wahe ntsi yahatru mkombe wa kisiasa, wahe le siwa la Ndzuwani, Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, kadjahundra ye furswa, yenda yaswaliya kodjwamba ulahe maiti. Hunu riwono Mohamed Halidi Abderemane yakaya djikubali yaparwa mon garçon, rahmahullahu alayhi, wo nde mwananya wa famille wa Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, wa djau, mbabahe mdrumshe wahe mwana wa Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hafariki harumwa le siwa, entsi ya Farantsa, hadja harumwa le siwa la Ndzuwani, la Ngazidja, kabla ya hwenda Ndzuwani, Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi kadjanikwa ye bahati, yenda yalaha ye mwananya mbabahe mdrumshe wahe mwana wahe. Mwananya wa kimdji, mwananya wa kisiwa. Riwono mze wahatru, mze Said Hassan Said Hashim, ikao yende mze wa kisiasa, yakahimiliya Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yakaupulwa ni Azali yende yafwariye Sambi, ili Sambi yashangiriye Azali. Hafariki, Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi kadjanikwa ye bahati, yenda yalaha mze wahe, mze Said Hassan Said Hashim. Leo inu riwono Docteur Ikililou Dhoinine. Ezila ntonto ngono namnadje, o Wandzuwani, ze ndrongoo zila ngwazirengao namnadje, o Wakomori, ikao lazimu ye réaction yadjiri o usiku wa leo inu, yeshe namnadje. Docteur Ikililou Dhoinine, rimwono, yende yatwali, yende yatrendeya ye swala ya maiti, na nge harumwa zifungo zo ndani, sawa na Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Tonton ngaona mrongoo. Ewa, marahaba mendji mkana baka pvanu. Au niveau ya Ikililou, no wandru djina wala. Pvanu ye sirikali ine, mbi yatsongeza ye zinu iliyo. Wo Ikililou wo iwaye, pvala wala tsi mdru afungwa. Wala huo, hauka huono kaya, harantsiwa nge Mwali hula, sha ize hazi zahe yazifanyao, hanunua harumwa ma viteti ndraru hata nne. Kwezi ma Mwenyezi Mungu udjo rihafadhwi, yitawa nyumeni pvanu. Na mapasaje, Mwenyezi Mungu udjo sitiri wandru wakawibalia. Hauka huono ze ndrongoo walo nizo, rangu yalawa harumwa ze, wenda yasibaza kufuru zila yaredjei, ye treta alo niyo, hanunua viteti ndraru, nge harumwa ufanya malozi na ulimba, ngonelewa, na udungana no wazade wa Mwali, yenda ye tauruba. Wezingare ba bzafi, Mngu udjo mbariki ba, hazingara ba no kwitso ntsashi. Ani, tonton. Utsongeza ropa na ba bzafi. Karidjelewa. Apva hazi apva alo niyo hula, hanunua viteti ndraru, ngudungana no wazade wa Mwali, wenda we tauruba, heni rahani kao, washindi wa maizuka ngapvo mariziki ya mbapvi zafi. Tonton, yende haza ndo ni waba, karidjelewa. Yende hala warumu ruba, ngono za walimi. Karidjelewa, tonton. Harumwa ye ziyaza linu, wala ne mdru yatsongeza Azali ya ndziya, sha pvala, ize dua za wa Komori, zikazi swihi, hauka wandru wa roza pe wala pia, wandru wala waka wala tuwa pia makati ya fundi Sambi yakaya ya waswili. Lada ika Mwenyezi Mungu atsoka uritola pvondze, yake yarenge yentsi, yaike harumwa sitara. Sha ili sha, hadja amini wayi, waitsi mdru ya himana mbele yo ndjema, tonton. Kadja djoka, hapvala hafanyiwa ndrongo ende na wendeni, hadja hardarenge yezi, hayiredjezo wandru wape uwanu. Tonton, karidjelewa. Wayi, wala mbe alisha tu foto. Tonton, karidjelewa, hamba ndrongo yapvo, karidjelewa, ni Wakomori wadjwandza waelewe ndro, mana bese hupvirilele le kalima ilo. Docteur Ikililou, ngudungana ndaye no wazade wa Mwali, wende watriya uruba. Ani, Docteur Ikililou, ye unyama, ye unyama ndaye no wazade. Za malozi Mwali mkana baraka, na mima. Naam. Pvala ya baba wa hasha hula, ya ndo za hula. Ye traité ifanya wa pvanu na viteti ndraru. Sha ngapvo ndzima kata wa nyumeni pvanu. Mwenyezi Mungu udjo djele ko wana tsawa waparihane kamwe wandze ba, yo nde ndzima ya katawa. Kana viteti ndraru za malozi. Aba, nize viteti. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ye nde mbe yakashinda ye saidiwa za nde wa Mwali, au niveau ya ho uruba ne, No zingare marzamfi, yela waiho, wakaenda za welima. Sha tonton, sha tonton, sha pvanu, eze vedette, zo mndru ngudjo elewe ya ukana, ahulu ze vedette, hanika wandru wende wafanye malozi, yapvo ngende directeur, ani ngujere. Banda, sha. Kana baraka yatsoka ukawe kazemba mza, mna gora wahe, haka ukapvo. Ani, sha izo ndizo randzo ridjuwe. Izo ndizo randzo ridjuwe. Izo ndizo randzo ridjuwe. Izo ndizo randzo ridjuwe, haukana, ngodjo kasondra za wala harumwa midji ya bahari, ndrongo za urupva, izo, pvona ndrongo zindjo baharini iho, hauka wandru nyama, wadoha no siha, yapvo ndrongo za baharini, eka hunyama, ani, eka. Pvala ezi ila rwatsuka humwona, pvala hada tsano za vedette za izo, hata utsanganya nazo ndo mwali we vuba. Sha izo ndizo radjandza ureleze, ntonto, hauka ngo, sondra za wala mwa midji ya bahari, ngarelewa ndro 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 ho mnyamo na mdjuho, kodjamba mndru nyama na mndru mzade, ho baharini. Mndru mwabongu nyamo mfiyani, ani ngodjo mndru mzade, ani, le gauni lo udjo hene, ngodjo baharini, hula pvona ndrongo zindji, ngongo docteur Ikililu, izo ndizo. Mtwala ya subuti, ya tsinza Komori tama, ya wezo ndo zalingana naye. Yo nde mana Mnyezi Mungu ya msise hazi yo. Pvele zo ndo zalingana naye. Mkana baraka. Ngapvo yonda mfiyani dano wandru wazade harimwa le sola Mwali, hauta urupva. Kafanya kwa ide mwinyi, ende patron bo mnyawe. Nge patron katsulinda, sha ngo, tonton, ndjelewa, ile zando. Katsuamini, katsuamini uka hadja hana ta wandru, haonoka, mndru wa peu, izo yarifanya, ama katsuamini hadja fanya wazo. Enge ama soka wadunga sha ndzima ikaitawa, nge sida na djo kaiwa ipare hana, ukaja pare hana. Ani, apvo pvasa inu, tonton, nkodo tsidja hodo, nkodo intsoha, haukana, docteur Ikililu, ngwendo ho baharini ndaye no wazade wa Mwali, wendo watru urupva, wanyama, apvo ngaridjuwa ndrongo zindji ziko. No vuba, o vuba, mkana baraka, waka uvuba, waka uvuba hindri, waka uvuba hindri, tonton, eleza. Ane fasiri uvuba ndiyo enda uzingara ze info baharini, metiya hama wavusha, izo hindri ni nguo nde za madzodzo zile mawavu, wetsanganya kana grupu za kazindji, za ndo wazade, wakana naume, sha toujours ani wazade, ndo waka hindri ni haku mkana baraka. Ah, ok, marahaba mengi. Aka msaidia, saidia mbapvi kweli sha, ndo kwa hatsindze kumritoma, zila namna rakara yafanyiwa, yesi mndru yaka ulazimu aparane na uchafu wa madaula, osubuti yentsi, wabu hadai kapvondze le lisaidie yentsi, lite yentsi harumwa ndrongo ndjema itowa wandru wa peu wala, yasubuti tsena ya wala waminifu la pia, yarudi yende yarenge wandru wala wao, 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 wao. Angalia namna yakautsinza fundi Toma, wandru wa peu wala wao, Komori yatsuka uwandza, uwandza harumwa ze mbuti za fundi Sambi, enamna zaka 100%. Naam, naam. Ila kapvatsi tamri ya ndano, kapvatsi ka hatano. Ba wana to mdjini, o mdjini Azali wandru pia wende. Waono kana daika Mnyezi Mungu yatsoka uripvua, wana rikarifanya turu la réunion. Ye commissariat général ya Saint-Pierre warambia, ukaya, mndru ya votwa Komori apvasa, wala nde mndru yadjoka udja saidiye Komori, wandru ina Mnyezi Mungu, sha izo ratselewa, tonton ngari amini. Naam. Hatsinzi toma ye Komori kamili. Naam, tonton ngari hu aminiyo, ngari hu aminiyo ezo ambao tsi mpaka ulapve. Sha izo Wakomori watsuhelewa, mana hindri ni Docteur Ikililu Dhwalini, yatsurenga ye groupe ya wandru wazade, yanika mdzadze Hadjira, ani, mdrumshe wahe, yakane dhwamana iyo, pvahe yeye yakapvo ko dju, yadolinda yeze markabu mbili, sha yakahenda do plonger dano wandru wazade ho baharini, na pvala mdzadze Hadidja djokiri yake apvo. Ani, tonton ndrongo izo, izo ndizo wandru watsuhelewa, Docteur Ikililu yakahenda midufari, dano wandru wazade, na pvanu ngena mdrumshe yakaubidi ya gérer eze affaires izo. Urinike undjo maelezo tu. Bale zo muhundra na yewe ndo wewe mnika dhwamana ya uzingara mapesa ya mfi bo mnyawe. C'est-à-dire? Zo ndrongo zoka, awakanda za ya we pwao tungu bo mnyawe. Naam. C'est-à-dire, kadjelewa ndo. Naam. Zo ndrongo zoka shinde ya mnike na dhwamana hama ndiyo. Eza muhundra ndazi ya tatsu tsuka mnika dhwamana unde mdrumshe wahe, wadunga na pvadzima. Ngudjo rasulisha bo mnyawe, ngudjo rasulisha ba mwambe ngwadjo hukumulwa zindji. Wandru ngwadjo hukumulwa zindji, sha. Mnyezi Mungu ngudjo rihafadhwi. Sha ze ndrongo. Ngarisi ngorenge ya zinu kanu, wala hatsinze Komori toma. Ye mndru ola hatsinze Komori toma, la hakika. Ola nde mndru ikao, harumwa ze ngama ndziro za simbiyo Komori, ola nde premier. Hauka hadja apvo lo waminifu. Ne Komori kamili. Hadja hasubuti harudi hari tsindzi toma sontsi. Pvanu ketsi ndo ka wa fulani, wa fulani hauka huono ze voti za fundi Sambi namna zakahenda pia, wanadamu pia kapvatsi hata mndru yenda yamba tsi djao. Ndugu babu, za alhamdulillah, za wa Komori, toujours, ze ndrongo zo ngizo moni mwa Komori. Ehe. Ngapvo ndrongo, tonton, enge ola tsi mndru yadjo paro fungwa, ola, ngapvo ndrongo wandru watsuelewa. Ngapvo ndrongo wandru watsuelewa, tonton, pvala Docteur Ikililou haka raisi wahe ntsi yahatru, yapvo hakana waziri wahe environnement, ani ngodjuo ndrongo za environnement, ya ukana haka uhifadhwi ya environnement. Wakahamba ukana nge lazimu wandru wahifadhwi environnement, reka ndo pvo dju, reka ndo baharini. Na ngaridjuo ukana uruva, inu mengoni mwa zo ndro ikao zo umenya environnement, ani yo dégrader ya environnement yo baharini. Wambo Docteur Ikililou, baanda hamenye, hulawana nawe, mi tsi nde nahamba. Baanda hamenye économie yahe yontsi, hamenye etwamaya yaho wa Komori. Harudi tsena haka uso baharini, nda menya environnement yo baharini, ngodjoka uruva shinu ndru shashonga, yo urenga ragara tija, hulawana nawe ngwambo Docteur Ikililou hadjo amini, hadjo subutu afanye mirongo za madiyo, yende yamenye environnement yahe bahari. Tonton. Ah, eba, bo mdo kana ba, eba, bo no tsu ya subutu ya rwareza, alhamdulillah, izo hawa Komori. Naam. Kutsudjua environnement, environnement. Ya environnement mi iri na indrini, iyo ngena shughuli niyo. Bo ya tsuri ya wadhulumu wa Komori, hau ya renge o uaminifu wa Komori, yende ya undike wandru wadjina watsu simuchia, ndo urongwa mbe kadjo ka udo nano ka, na wadjo kodja environnement. Ai, bo mkana bara. Ola tsi mndru wahe namna iyo mkana baraka. Ha, nge ze bare sirikali. Ze bare sirikali wabulia ufisidifu hama nduwo ngapvo wizara yahe environnement, ngapvo wizara yahe bahari, wabulia ndrongo hama ndizo, ani uruva wende watrilwa baina wandru waume na wandru washe. Bon, karitsudjua kapvaka wandru waume yapvo. Na ritsuhamba zinu wahamba. Ya ukana haka udungwa na ndaye na wandru wazade, wende watra uruva. E sirikali ya Mwali, hau sirikali ya daula, kwadjaka udjua ufisidifu wa ukana pvanu, Docteur Ikililou, katsi harumwa zila zifungo, sha ngu balo uruva ndaye na wandru wazade wa Mwali, wende watrio baharini, wamenye wo ulanga wo baharini, kapvadjaka réaction ya sirikali. Kadjaka ulazimu ke hadungwa na zifungo zindru adjini. Ah, bo fundi wayo, tsi ndo kadoni ngwana usashe bo senkere wende ena mbiyo zunguhana mahankasara runo wane. Bade babo hinu sirikali wandru wawo. Wandru wadjozi wandru wawo, wandru wakatrenda bo senkere za djiyo. Ina mbe renge mna sashe nda one kamudjo para, wana mahakansara rwa wana ndrongo. Nembe za mazo mkana baraka. Naam. Wale wandru wawo wadjokozia, one kinyuma wa ina mbe we, yenda mbiyo, ende hazunguha, one kamudjo para, mafumvu mararu mane, ya bale adja huze, hauka bo windji aka uhula, pvanu windji wandru wendji wakautsaha wadja muhuliza. Naam. Suala mandalila. Suala mandalila tonton handza ribaye, hauka wakati usa upviri. Ye message ndrini ndo wadjo nika wa Komori kamili, makhsusu ndo wa Ndzuwani, waona ye swala ya maiti yatrendelwa ni Docteur Ikililou Dhoinine, na hunu windji waho owana wa Ndzuwani, reka wa kisiasa, reka wa kitumo, reka wa kimila, harumwa le swala Ndzuwani, wapvadingo ye dunia, Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi kadjanikwa ye bahati yahenda yalaho wananya wa Kindzuwani. Tonton, ha muhtaswar mufid, wasuya hindrini ndo wadjo nika owa Komori, ikao ndawo waona ezadjiri harumwa osiku wa juzi hundra leo, omwando wa mwaha, nana wo mbayo wa mwaha. Tonton, ngaona omrongoo ha muhtaswar mufid, ili ridjo ubaya ompango. Ewa, mimi zo nadjo ambia mapvala he watru no wandru washe hatru na he Komori kamili. Na ristahamili rikae na irumbi ridomba ze dua, Mnyezi Mngu ari ipve harumwa mabaya, Mnyezi Mngu adjaaliye yezi mbi inu ise pvontsi, wahe wana wa Komori wasoma, wadjo usikina yentsi, ba wo ndo wandru riwazunguhao. Mnyezi Mngu napvehe wandru ikao ngwadjo usikina yentsi ya Komori, Mnyezi Mngu aripvonese sha heze grupu zinu, hauka zinu tsi grupu za ribelia, hairi harumwa yentsi, Mnyezi Mngu aripvonese sha wandru wanu, enge apvo emapvala ya watru ne wandru washe hatru no e Komori kamili, na ristahamili ridomba ze dua, ba Mnyezi Mngu yeka na zimshindao. Hauka wapvaha wono ze ndrongoo zenda apva eturi ibaki ye grupu inu. Hauka ntsudjua wapva ngwadjo ka uka ushanda hupvi. Apvo wabaki ndawo. Nge apvo apvana tsodomba ze dua Mnyezi Mngu yaripvonese ritsi rabaki Mnyezi Mngu arihafadhwi, yaripvemesha mendji no ulezi ne maesha, Mngu aripvone mabaya. Huono owa Ndzuwani harumwa le siwa la Maore, tsi katsi dua za le suala lelo ngudjo nisamihi, hauka pvala tsamba ngaribeya. Owa Ndzuwani, Docteur, Maître Mshinda, hatrendeyao baadhwi ya wa Ndzuwani harumwa le siwa la Maore, ili waesheleze za yaukana, tsamba ngamdjo redjei, tsasi redjei hauka 2021, asa hari holo. Na ye candidature, ikao nde ilo mwafaka ne ntsi yahatru, nde ya Maître Mshinda. Hazamba harumwa le siwa la Ndzuwani, la Maore. Tonton huono namnadje, ye discours ya Maître Mshinda, ne départ ya tsulinda 2021, yaendjeza lera 20, hau rambe lera 48, sha Docteur Mshinda, hadungu ye 2021, hau hashirisha wa Ndzuwani. Huono namnadje? Naam. Mnyezi Mngu ngudjo mba djitihadi, Mnyezi Mngu ngudjo mba djitihadi, Mnyezi Mngu amwaswilishe ne ndziya inu, hasontsi pia he Komori kamili, ba hadungu ndziya idjo uka ndjema eka ngwapvendze, ngwadjo uriwaswilisha hasontsi. Ila tsi ndziya mbi, hauka pvanu pvande zo zarongowa eka mndru kana ushinda, na tsorongowa ho hanywa, arongowe ho mwono, sha ngaromba Mnyezi Mungu ka Mngu ngudjo rihafadhwi Mngu adjaaliye ye tonate inu itsife. Haina wandru, haina ishisiwa wapare eturu yahawo, wo ndo wadjuwa enamna wadjoka udjifanyia, wandza ya Rabbil Alamin. Nge apvo ngasi pvadzima naye sontsi, he Komori kamili, eka Mngu apvendze. Marahaba. Mngu ushinde, eka Mngu apvendze, Mngu aripve gurupu ha wandru wadjo ushinda wasikini yentsi ya Komori mbapvi dingoyi, wandru watsoshinda wabalile mbapvi ze maiti zindji zinu, onivo yahe ebahari ya Komori ya Maore na mwatru ula. Ehe. Tonton. Tonton, pvala wishiya. Huka wishiya, tonton, owa Mwali washemeza ya ukana, eka zihusuyana na maandamano, eka zihusuyana na mdayu haki wa Mwali, eka ngwa wadubo ndziani, wo udjo wapveshwa le jeshi lila wa Ngazidja na Ndzuwani, lende liwari zigongo liwatriya putu na gazi. Sha leo baadhwi ya, ngona, owade wa coronavirus ngo mwindji harumwa lisiwa la Mwali, kapvatsi matwabibu, wala Croissant Rouge, wala COSEP, ya déployer la Mwali, yende yawana no wade unu. Huishiye waziri wa eze habari za ndani, Mohamed Daoud, adjikubaliya paro kiki, hamba wa déployer ye force. Kwadja déployer Mwali, wende wasaidiye wananyawo, sha wa déployer harumwa eze frontières za Shindini na Uroveni na izo, ili waziye owa Mwali watsindjie harumwa ezi isiwa zindrwadjina. Tonton, ngo hukumu namnadje, ya ukana dzima miongoni mwe masiwa ya Komori, ngwao harumwa urgence absolue, sha hama hunu ye sirikali kwadjafanya za lazimu hata wa Mwali ngwashemezao. Ndo mamada zila tonton uliho ndawe. Bo mdru kana baraka ngamsareshe wa Komori ukaya, wa Komori ngwarishilao haku pvanu. Haina mdru ulo na mwana, rangu ye sirikali inu nde yarongoa ze ndrongoo izo. Wandru wadjo tsaha wasikini wa Mwali, hauka wala ndasi wasi. Sha wako, wandru ngwaelewa ukaya, wandru washindo wendjia harumwa midji wesitiri wandru ne ze mbadi zinu. Wale madoktori udja, ze groupe za secours ne ze ndrongoo zo pia. Wala wana wa shikomori, na presque wama yao pia, na wazazi hatru pia na wababa. Hena mndru atsovure mwana amwambie ukaya tawe. Ye sirikali inu apva aketsi yo ambia ndru ndrabo. Apvo apva lazimu wanu wakontso wetowa ze amri, wende waokawa, wahabili, uka wandru wende, wandru wende. Kapvatsi hata mndru ya ichile mwana yaenda. Apvo apva hao kwatsodjo doka harumwa ndo za radio nana, indini, werongowa, sha kapvatsi hata mndru adjo honi hana iho kaini yakana mwana vuru. Pvanu apva wandru walemewa, nezi ya ndrabo inu. Hauka wandru wadjo kantsondo wabelila heri ye Komori. Apvo ngwatsodjo do wona wareme makoti ya fanano nao, wekatsi pvala wamba ze ndrongoo zina, sha haina mndru yakana mwana vuru. Marahaba mendji tonton wa kubali wa jimlisa ompango wahe Facebook FM, urenge dakika 30 zaho, wawe tsi harumwa ompango unu, ili uhashirishe ufanye matarajamu, hauka leo rika harumwa mpango mahusus, mpango wa ujimlisa ombayo wa mwaha wa mwaha 2020, nano mpango wa uwenesa wo mbuo wa mwaha wa mwaha 2020. Ngarubushiriao masuhu mema tonton, ye saa 4, ye saa 5 isa itriya dakika 30, ngaritimiziwe hatima yaho mpango ikao rika ujimlisa, djumwa ezapvira harumwa mwaha 2020, nane zandisa harumwa mwaha 2021. Rais Colonel Azali Assoumani harumwa ye discours ya mbayo mwaha wahe, hatekeleza he namna inu. Harumwa ze hazi zahe mashababi, mi tsodo lapviziwa, sha tsamba kari ritwa wandru hazini, sha ritsodo rirenge wandru wadji. Tsamba kari ritwa wandru hazini, sha ritsodo rirenge wandru wadji. Maministri, bese ngwarao hamba, haka mndru arenge mdji mwa mdjini hao, hau harenge mkuu wa siasa, wo Mkomori. Maministri, bese ngwarao hamba, haka mndru arenge mdji mwa mdjini hao, hau harenge mkuu wa siasa, wo Mkomori. Siasa, wo Mkomori. Ha? Kutowa mndru, kidja kabla ni mumtowe, sha hurenge mndru adji kudja rantse place vide. Kutowa mndru, kidja kabla ni mumtowe, sha hurenge mndru adji kudja rantse place vide. Kidja kabla ni mumtowe, sha hurenge mndru adji kudja rantse place vide. Kidja kabla